Iya, terima kasih. Ijon do parcibubur na dob masuk. Sama Bapa Barus. Ama bentong ko pembukaanta tene. Anggo doding boi ma ra humbani host. Bapa Barus Purba. Ama bentong ko pembuka tene. Lape marbalos. Sintua Alpen. Sintua Alpen Saragi. Lape dong na marbalos. Sekretaris Resort, boi do baen ham ma doding ni. Ayo, boi. Au holi baen tonggo tene. Ya, ya. Ya, ya. Dear, tertangar do. Tertangar, tertangar. Tangar, jelas do. Jelas do. Dear, sihol ma pungkahonta sermon hadomuan bani borngin on, ai ma hari Rabu tanggal 11 2021 tene. Jadi, ya, pungkah hita parsermonanta, biar hanami panorang laho saat teduh. Amen. Di mandoding hita humbani Haleluya nomor 375, bait 3 pakon bait 4, janah i-share hanami melalui YouTube tene. Pasada hita uhurta, ase paima mulai hita parsermonanta, sada hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, Bapa na isombah hanami Ham marhite-hite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih banggal tumang sombah nami hu Bamu Tuhan bani bodari on, halani pasompat idop ni uhurmu, Hanami haganupan juak-juakMu na saresort Cililitan on Tuhan, boi pajumpah bohi marhiteihon Zoom bani panorang on. Tangkas hurang idah Ham Tuhan, maksud pakon tujuan nami bani parjumpahan nami, in ma tongon na sihol hanami mampalajari sibagian humbani hataMu Tuhan, ai ma ambilan bani Minggu tanggal 15 sonai age partonggoan nami Tuhan. Bani ari Jumat, pakon mungkin bani ari Kamis na laho roh. Halani ai tongon Tuhan, domma sirsir hanami ijon haganupan juak-juakMu. Secara khusus itonggohon hanami tongon Tuhan juak-juakMu na melayani bani ibadah partonggoan nami, sonai homa ibadah Minggu bani Minggu na roh on. Ase urapi Ham uhur pakon pikiran ni sidea Tuhan, ase betul-betul tongon iarusi hanami, iarusi sidea, ambilan pakon sibasaon na sihol padason nami tongah-tongah ni kuria bani saminggu on. Sonai homa Tuhan, Bapa Pandita Juniaman Saragih, pakon Inang Lertina boru Saragih, na mangajari, na memandu parsermonan nami bagas bodari on Tuhan, parmaloi Ham homa sidea, ase haganupan marhiteihon pangajarion, marhiteihon panorangion ni hataMu, na ipadas hubennami haganupan juak-juakMu ibagas saborngin on, boi ma iarusi hanami in Tuhan, anjaha ipardagingkon hanami, anjaha boi ipadas hanami tongah-tongah ni kuriaMu. Tarpuji ma Ham Tuhan, haganupan hasoman nami, na mungkin lape das bani Zoom on, sonai age YouTube bani panorang on Tuhan, hartoki Ham uhur pakon uhur ni sidea haganupan, ase marhasadaon hanami, punya kerinduan hanami Tuhan untuk mampalajari hataMu na mapansing in. Tarpuji ma Ham Tuhan, humbani awal, pertengahan das hubani na iujungi hanami holi parsermonan nami, iondoskon hanami ma baMu ase hadir Ham, sonai homa alat na ipake hanami, pakon sinyal na ipergunahon hanami ibagas parsermonan nami ibagas bodari on, Ham ma homa na mamasu-masu ase boi haganupan dear mardalan parsermonan nami. Age hubani pengurus resort nami, pakon moderator, na manguluhon parsermonan nami bagas bodari on, tongtong ma homa ajari Ham, parmaloi Ham. Tarpuji ma Ham Tuhan ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, ipadas hanami ma tonggo nami on hu Bamu. Amen. Ya, tarima kasih ma. Ipolah hanami ma use hubani nasiam. Ya, terima kasih ma banta ganupan. Sonai homa hubani jemaat Cibubur, parhanger Cibubur, na dob mambuka hita, mambuka hita bani tonggo bani parsermonanta tene. Ya, sihol ma bukahonta, ai ma untuk ambilan pakon epistelta bani ari Minggu on tanggal 15 Agustus tene, humbani Johannes 8 ayat 30 das hubani 36, pakon 2 Musa 4, 18 das 23. Ai ma topik ni mingguanta Naibata na mamerdekahon hita. Ase ondos ma hubani nasiam, Bapak Pandita nami pakon inang penginjil nami, mamubahon sermonta. Terima kasih. Ya. Terima kasih ma hubanta ganupan Bapa Inang, malas uhur boi ulaki hita use parsermonanta bani panorang on bani sermon gabungan. Dear, parlobei takasi hita ambilan untuk sibasaon partonggoan. Ai ma tarsurat bani 2 Musa bindu 4 mamungkah humbani ayat 18 das hubani ayat 23. 2 Musa bindu 4, 18 das hubani 23, sonon ma hata ni Naibata. Parmulak ni si Musa hu tanoh Masir. Dob ai laho ma si Musa mulak hubani si Jetro tulangni ai, nini ma hubani: Mahua lopas ham ma ahu laho mulak hubani saninangku na i tanoh Masir, ase huidah atap na manggoluh ope sidea. Nini si Jetro ma, laho ma ho ibagas damei. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa i Midian, laho ma ho mulak hu Masir, ai domma matei ganup halak na mantahihon hosahmu. Dob ai iboan si Musa ma parinangonni pakon anakni, ipahundul ma sidea hubani sada halode. Jadi mulak ma ia hu tanoh Masir. Iboan dohot ma tungkot ni Naibata ai ibagas tanganni. Jadi nini Jahowa ma dompak si Musa, anggo mulak ho hu tanoh Masir, ingat ma mambahen ganup halongangan na huondoskon in hubagas tanganmu i lobei ni Parao. Tapi pahengkengonku do uhurni ase ulang ilopas bangsa ai laho. Anjaha hatahon ma dompak Parao, sonon do hata ni Jahowa, anakku sikahanan do Israel. Halani ai huhatahon ma bam, lopas ma anakku laho ase ipasangap ahu. Anggo mangengkar ho palopaskonsi laho, tonggor ma, bunuhonku ma bunga tubuhmu. Ai ma teksta. Ya, boi share screen. Ya, dear Bapa Inang, ase pairik-irik hita, buka diskusita bani borngin on, domu bani topik mingguanta ari Minggu on, Naibata na mamerdekahon, Allah yang memerdekakan. Parlobei ni, bani teks ambilanta panorang on terjadi do parjumpahan ampa parsahapan ni si Musa pakon Naibata. Masa do panorang 40 tahun ia sanggah marianan istana, ampa masa 40 tahun sanggah ia marianan i halimisan marmahani biri-biri ni simatuani. Ai ma si Jetro ampa riap manggoluh pakon parinangon ampa anakni. Ibagas kondisi na sonai dokahni idilo Naibata do use si Musa ase mulak hu Masir, mamboan sada tanggung jawab ai ma laho paluahkon bangsani. I lobei ni teks ambilanta on, isuba si Musa do laho mangelak humbani pandiloon ai, marhite na mambahen buei alasan-alasan. Na parlobei ia mangkatahon ase ai ise ma ia ase boi manjalo horja na banggal ai. Alasan na paduahon, marhite na mangkatahon aha ma holi balos ni porini isungkun ise na marsuruhsi. Na patoluhon, pori pe ihaporsayai bangsa Israel hatani ai, sonaha ma ia boi mambuktihon. Na paopatkon, marhite na mangkatahon hahurangan na adong bani dirini, ai ma lang bijak sanggah marsahap. Na palimahon, mangulaki pasal ise do dirini, na ilanjutkon bani bindu 4 ayat 13. Mangarap do Musa, ase na legan ma isuruh. Bani haganupan partoron ni si Musa ai, marjanji do Tuhan mambere dalan sidearan hubani si Musa. Pataridahkon do i lobei-lobei ni si Musa pasal kuasa ni Tuhan laho mambalosi haganup pasal keberatan-keberatan ni si Musa. Tungkot na gabe ulok, tanganni na gadamon, anjaha mandilo Aron gabe hasomanni marsahap. Haganupan tindakan ni Naibata ai pataridahkon sonaha pangkasomanion ni Naibata hubani si Musa. Haganupan tanda-tanda ai pataridahkon pasal kuasa ni Naibata, anjaha gabe poin utama humbani pardalanan ni si Musa. Porini sonaha pe, hagobiron ampa keberatan ni si Musa, na akhirni mangalah do hubani harosuh ni Naibata na gogohan marimbang harosuh ni uhurni. Hatorangan, dobkonsi masa parjumpahan ni Naibata pakon Musa, mulak do Musa manjumpahkon Jetro. Anjaha aha pe lang ipatugahni pasal peristiwa na banggal na baru masa hubani. Hal ai maningon totap gabe rahasia ibagas panorangni. Pandiloon ampa tugas ni si Musa na baru ai sedo pasal urusan keluarga. Halani horja ni Naibata ai lang boi campur aduk pakon riah ni jolma. Ai do sanggah ipadas sahapni hubani Jetro, Musa mambahen alasan na somal na boi ijalo Jetro ampa jolma secara umum. Ai ma mulak hubani saninani. Hata sanina na ihatahon Musa patubuhkon buei pangarusion na tapsungkun-sungkun. Apakah na imaksud Musa bangsa ai do? Tapi sonaha ma boi Musa marsahap manandai hasoman sabangsani? Halani ai, hata sanina na imaksud ijon ai ma keluarga. Marhitei alasan keluarga on do ase ipalopas Jetro si Musa mulak hu Masir mamboan keluargani. Hubani Jetro, Musa lang boi patugahkon bahwasanni pardalananni memiliki unsur politik dalam tanda kutip, anjaha menyangkut hagoluhon bangsa Israel. Horja ampa tanggung jawab na banggal ai paimahon parentah humbani Naibata pasal panorang pelaksanaanni. Bani ayat 19, Musa paimahon petunjuk-petunjuk na baru humbani Naibata. Dobkonsi bulat uhurni, iutus Naibata laho hu Masir. Tapi anggo lang marhitei harosuh ni Naibata, lang tarlangkahkon langkahni. Ipaimani do parentah humbani Naibata, halani pitah Tuhan do na boi manontuhon panorang parborhatni. Hatorangan bani ayat 19 on patuduhkon ampa patangkaskon dalan domma terbuka. Halani ai laho ma. Pelaksanaan pesan Naibata lang tergantung hubani Musa, tapi totap do bani Naibata. Persiapan maningon matang, anjaha bani panorang na domma itontuhon Naibata, borhat ma utusan ai riap pakon keluarga ampa tungkot na gabe tanda kuasa, atap gabe tanda kehadiran ni Naibata na sirsir mangkasomani ia. Ipabotohkon Naibata do homa hubani si Musa bahwasanni na ipahengkeng Naibata do uhur ni Parao, marhitei na lang ra ia palopaskon bangsa ai manombah Naibata. Tuhan sandiri do na pahengkeng uhurni, anjaha ipabotohkon ai hubani si Musa, ase ulang mabiar ia anjaha marputus asa. Haganupan na masa, ampa na sihol masa, haganupan ai bahagian humbani rancana ni Naibata, termasuk age pasal hahengkengon ni uhur ni Parao. Hata ni Naibata bani ayat 23 sedo parentah atap sada tuntutan na ibagasni adong ancaman, tapi domma gabe sada haputusan. Marhitei haputusan ai Naibata sihol patugahkon hubani Parao aha na domma ihorjahonni anjaha sonin buei ni hasalahonni. Halani ai haputusan ai ipungkah marhitei hata, anakku sikahanan do Israel. Sada bangsa jabolon na domma ipilih anjaha iangkat Naibata gabe anak sikahananni. Sada bangsa ipersiapkon laho manombah Naibata. Sonai ma haputusan ni hakim na maningon iboan Musa hun tanoh Masir. Tapi ibagas haputusan na banggal ai, aha do artini? Anak sikahanan Parao maningon matei, tapi raja ai sandiri ipaturut manggoluh. Bani bangsa Israel do ondos hak anak sikahanan ai, bangsa na pinilih, bangsa na iramotkon humbani bangsa na dong panorang ai. Hal on ilandasi halani sidea ai ma ginompar bapak-bapak leluhur. Na humbani sidea do homa roh Mesias na bani keberadaanni selaku jolma. Ia ma anak sikahanan ibagas arti na sasintongni. Ibagas ia do penggenapan hata ni Naibata marhitei nabi-nabi na mangkatahon, hun Masir do ho hudilo anakku. Bani Hosea 11 pakon Matius 2 ayat 15. Sonai age ibagas ia do homa uhuman na idabuhkon Naibata hubani Parao, marhitei hamatean bunga tubuh ni Parao, na merujuk hubani hamatean Anak Naibata. Marhitei na mamorsan uhuman ai, Jesus Kristus domma marhorja laho pasadahon Masir ampa Israel. Sonai ma banggal ni haputusan ni hakim na iboan Musa hu Masir, na marisihon barita malas ni uhur, barita haluahon bani sab dunia on. Haganupan rencana ampa persiapan domma ipasirsir Naibata. Sonin ma harga tumang bangsani ai. Tuhan domma mangidah sitaronon ni bangsani, halani ai do ase Musa iutus laho paluahkon bangsa ai hun Masir, ase boi sidea manombah Naibata ibagas keadaan na bebas. Bani konteks peribadahan ni bangsa Israel, beribadah mararti Tuhan na dihut bertindak manontuhon ampa mamilih bangsa Israel gabe anak sikahanan. Anak sikahanan seharusnya gabe milik ni Naibata. Ipapansing ase sidea manombah Naibata. Sedo ijajah atap pe iparjabolon bangsa Masir. Ai do ase beribadah mararti do homa pembebasan atap pe penyelamatan humbani parjabolonan hagoluhan. Beribadah ai ma sada kesempatan na indah bani na mangalami kehadiran Naibata na domma marhorja paluahkon jolma humbani parjabolonan dosa. Renungan, marbeda do cara ni horja Naibata pakon na itawarhon dunia. Dunia menawarkan aha do na boi horjahon hita, tapi Naibata menawarkan aha na boi ibaen Naibata marhitei dirinta. Lang adong na mustahil bani Naibata. Hassi pe hita selaku jolma na terbatas, adong do Tuhanta na memiliki kuasa na lang terbatas. Tuhan ai ma Tuhan na gok sabar anjaha gok holong. Hassi pe Musa marulak-ulak manolak penugasan na humbani Naibata marhitei alasan pribadi, lang homa mintor mambaen Naibata manggila hubani. Tapi poin sijolomonta ai ma, selaku ada kesempatan, mari kita datang dan memberi diri untuk Tuhan. Amin. Ai ma hatorangan untuk ambilan sibasaon, iondoskon hanami hubani inang penginjilta mamboban ambilanta untuk ari Minggu on. Terima kasih ma hubanta haganupan. Jadi buka hita Bibelta, ambilan ari Minggu on ai ma humbani Johannes bindu 8, ipungkah ma ai humbani ayat 30 das hubani ayat 36. Siap hita mambasa, age pe au ma mambuka mikrofon. Sonon ma isuratkon ijai. Dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya Bani. Jadi hatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai Bani: Anggo totap nasiam ibagas hatangKu, sintong ma nasiam susianKu. Tandaon nasiam ma hasintongan in, anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Ibalosi sidea ma Ia: Ginompar ni si Abraham do hanami, anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ma ihatahon Ham maningon paluahon do nasiam? Ibalosi Jesus ma sidea: Na sintong tumang do hatangkon bani nasiam: Sagala na mangkorjahon dousa, jabolon ni dousa do ai. Anjaha jabolon seng totap ai i rumah, anak do na totap tongtong. Anggo ipaluah Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Ai ma dasni. Kenapa ini? Iya, terima kasih ma. Ibasahon hanami na dob adong i lobei tanuan. Parlobeini. Terkenal do Jesus hu sab daerah bani panorang ai, halani buei tanda halongangan na dob ibahen. Haganup na isahapkon Jesus ai ma hasintongan, sehingga buei halak na porsaya Bani. Tapi anggo iidah hita bani parsahapan ni Jesus pakon pengetuai ni Jahudi, ai ma halak Parisei ampa sibotoh surat, ragu do sidea pasal hadirion ni Jesus. Marhitei na sungkun-sungkun sidea, ai ise do Ham? Sasintongni domma ganjang ibalosi Jesus pasal ise do dirini. Anggo ibasa hita kitab Johannes on, buei do cara ni Jesus Kristus ibagas na patandahon dirini. Ahu ma ruti hagoluhan, Ahu ma panondang ni dunia on, pakon na legan. Marhitei halongangan-halongangan banggal na dob binahen ni Jesus, tetapi justru halak Jahudi na humbani kalangan biasa, na lang pala tangkas mangarusi hata ni Tuhan marimbang halak Parisei pakon sibotoh surat, sidea do na porsaya hubani Jesus. Domu hubani na isahapkon Jesus bani panorang ai. Ahu do in. Sihol manobut bahasa Ia ai ma Anak ni Naibata, na isuruh roh hu dunia on, na gabe Mesias atap Sipaluah bani jolma pardosa, ase maluah janah merdeka. Keadaan merdeka ai ma keadaan na iharosuhkon bani tiap halak ampa bangsa. Dingat hita ma, Naibata ibagas Jesus do na mamerdekahon hita. Teks ni ambilanta on ai ma kelanjutan parsahapan ni Jesus pakon buei halak i rumah panumbahan. Tuhan Yesus mangajari jolma simbuei na ternyata i tongah-tongah ni sidea adong halak Farisi pakon sibotoh surat, na marusaha laho mandabuhkon ampa menyangkal haganup pangajarion ni Tuhan Yesus. Halani pangahap ni sidea, pangajarion ni Tuhan Yesus domma mambahen perubahan pangarusion atau paradigma i tongah-tongah ni masyarakat Jahudi. Ipataridahkon sidea do ai dob konsi Tuhan Yesus marsahap ampa manaksihon ise dirini. Gabe buei halak na porsaya, ai ma bani ayat 30 ai. Na masa ai mambahen marah halak Parisei pakon sibotoh surat. Sasintongni dihut do sidea mambogei pangajarion ni Tuhan Yesus, tapi lang ra sidea manjalosi. Bahkan marsungkun do sidea. Sidea lang sihol mambotoh pasal hasintongan, tapi sihol manlajou Jesus do. Doras do hata ni Naibata ipadas bani sidea, tapi totap do lang ra sidea porsaya. Sonai pe situasi na terjadi bani panorang ai, deba humbani jolma na mabuei ai mambuat sikap ampa posisi na marbeda humbani kalangan intelektual ai. Itangar sidea do aha na iajarhon ni Jesus hubani bulat ni uhur. Sidea lang mangandalhon logika. Hata ni Tuhan Yesus na mangkatahon bahwasani Jesus lang marasal hun dunia on. Memang lang tarjalo secara pikiran parduniaon ai. Tapi mambogei hata ni Jesus ampa mangidah horjani, mambahen uhur ni sidea terbuka, anjaha porsaya bani Jesus. Ayat 31 das hubani 32, Jesus patangkaskon konsistensi arti ni haporsayaon. Tuhan Yesus mambere pangarusion pasal na mangirikkonsi. Jesus menegaskan ase sidea totap ma ibagas hatani. Totap ibagas hatani berarti tading janah melanjutkon hatani. Ai ma marhitei hata pakon pambahenan, dompak Naibata pakon sesama jolma. Sidea lang boi beralih humbani hata ni Naibata pakon haporsayaon bani Jesus, atap aha pe na masa. Anggo totap do sidea tading ibagas Jesus, adong tolu hal na porlu iarusi sidea. Sada, dapotkonon ni sidea ma status na baru. Ai ma status sebagai susian ni Tuhan Yesus. Hal on porlu tumang ipertegas halani pitah selaku sipangihut ampa sipanangar tumang do sidea sadokah ni on. Sonari domma sintong-sintong susian ni Tuhan Yesus. Sonari artini dobkonsi sidea porsaya anjaha domma gabe susian ni Jesus, gabe guru ni sidea. Dua, ibotoh anjaha ipabotohkon ma bani sidea pasal hasintongan. Ai ma na isobut Jesus do hasintongan ai. Tolu, ipaluah ma sidea marhitei hasintongan ai. Haluahon ai pitah ibagas Jesus. Hal on ma na torus iajarhon Tuhan Jesus, ase totap ibagas hata ni Naibata. Marhitei marlajar, porsaya, pongkut do ase mambahen mambotoh pasal hasintongan. Jolma na lang ra marlajar pasal hata ni Naibata, lang ongga mangarusi pasal hasintongan. Sonai homa jolma na ra marlajar, tapi lang ra porsaya, anjaha lang ra pongkut bani hata ni Naibata, totap do lang mangarusi hasintongan in. Songon sada lingkaran do ambilan on, anggo sahalak totap ibagas hata ni Naibata, pasti do iarusi pasal hasintongan. Anjaha hasintongan ai do na paluahkonsi. Anjaha halak na lang ra marlajar atap soh pasal hata ni Naibata, kahou do ia bani goluhni. Ayat 33 das hubani 34, halak Jahudi memahami sadokah on, sidea lang ibagas parjabolonan. Halani sidea ai ma ginompar ni si Abraham. Boi dapot hita tolu hal ijon domu hubani hata ni sidea ai. Sedo halani politik, halani secara politik sidea gati do ijajah. Bahkan bani panorang ai ijajah Romawi do sidea. Sidea homa secara sosial, halani secara sosial buei do halak Jahudi na gabe jabolon. Na patoluhon ihatahon sidea ai secara rohani. Halani mardingat sidea bani sejarah. Sidea ai ma ginompar ni si Abraham, na terikat bani perjanjian pakon Naibata. Ai ma bangsa na pinilih ni Naibata. Pemahaman ni sidea ai, ai ma pemahaman palsu ternyata. Marhite pemahaman na sonai ai, bingung do sidea sanggah Jesus mangkatahon pasal hamerdekaon atap kebebasan. Sidea menganggap na imaksud Jesus ai ma parjabolonan na bersifat keturunan. Sidea memahami makna kepemilikan ni sidea ai ma halani pemilihan ni Naibata bani si Abraham. Na ipandang sidea secara bangsa, lang halani haporsayaon. Halani pemahaman ni sidea na palsu ai, Tuhan Yesus mambere pemahaman na lebih tegas, lebih bagas. Maksud ni Tuhan Yesus pasal parjabolonan ai ma keterikatan ampa parjabolonan secara rohani, ai ma gabe jabolon ni dosa. Ise na mangkorjahon dosa ai ma jabolon ni dosa. Jadi kemerdekaan na imaksudkon Tuhan Yesus ai ma merdeka humbani parjabolonan ni dosa. Tuhan Yesus selaku hasintongan ai do na boi paluahkon sidea. Ase porini pe sidea bangsa na pinilih ni Naibata, dosa totap do marianan ibagas diri ni sidea. Kemunafikan, ketidakadilan, kebebalan, ampa kebobrokan moral. Halani dosa gabe kenyataan ma bani goluh ni sidea. Mangidah ai ma Jesus menawarhon sada hal na baru hubani sidea. Kemerdekaan na sejati ai ma haluahon humbani sagala dosa ampa pengaruhni, na boi menghancurhon hagoluhan ni sidea. Ayat 35, 36, Tuhan Yesus memperjelas pasal arti kemerdekaan ai. Selaku jolma na terbebas humbani dosa, status ni sidea lang be gabe jabolon, tapi gabe anak. Anak na maningon tading i rumah, anjaha mandalankon aturan na marlaku i rumah ai. Sidea domma memiliki hak waris tading i rumah ni Bapa. Hamerdekaon na sejati na dapot sidea halani horja ni Tuhan Yesus, menempatkon sidea bani status ampa wilayah na baru. Ai ma wilayah ija Naibata gabe raja bani sidea. Refleksi, hasintongan ai domma roh anjaha riap pakon hita i dunia on. Tapi totap do gabe sungkun-sungkun banta. Ra do hita manggoluh anjaha tading ibagas hasintongan ai? Pilihan mutlak hubanta do. Tapi lang adong sahalak pe na ra tading i toruh ni parjabolonan. Marosuh do manggoluh ibagas hasintongan, ai ma manggoluh ibagas Tuhan Jesus Kristus. Na paduahon, parimbagaskon hita ma haluahon ampa hamerdekaon na dob iondoskon Tuhan in hubanta. Na paluahkon hita humbani parjabolonan ni dosa. Janah na padohorhon hita hubani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei na totap toguh marhaporsayaon, manjolom hata ni Tuhan, janah mangkagoluhkonsi bani hadirionta siganup ari. Virus corona ai ma virus na menakutkan. Halani domma buei korban. Menakutkan halani age pe domma ivaksin, anjaha domma ongga terpapar, bukan berarti sudah kebal, tidak perlu takut lagi. Tapi virus dosa masih lebih menakutkan. Halani buei halak na kahou ibaen. Tapi domma roh Jesus gabe jaminan bahwa halak na totap porsaya anjaha manggoluh ibagas harosuhni jumpahan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai ma hatorangan pamungkah. Tarima kasih ma, iondoskon hanami hubani moderator. Ya, terima kasih ma hubanta. Terima kasih hubani Bapak Pandita nami, sonai homa inang penginjil Ertina boru Saragi tene. Domma padaskon hubanta dua perikop na dob jelas hubanta nangkinai, Johannes pakon 2 Musa, sibasaon tene. Jadi, alani domma tangkas hubanta hatorangan ai nangkin, ase ibere hanai panorang hubanta dikasih kemerdekaan bertanya, bersaksi, sharing. Nah, hadir hita bani panorang on majelis 128 tambah na melayani, pendeta pakon na penginjil. Jadi alani bahat do hita, berarti na manungkun pe pakon na sharing pakon bersaksi bahat ma tene. Baik hita dua sesi. Sesi parlobei pakon paduahon. Ase ondos ma hubanta. Ise na parlobei? Hun Cililitan, Lubang Buaya, Cipayung, Cibubur. Ya. Aku, Tulang. Sebut nama dan dari mana? Cililitan, Dewi Sumbayak. Oh, sintua Ratna Dewi Sumbayak, Cililitan. Iya. Cuman pakai masker aku ya, Tulang, agak batuk aku di rumah ini. Nggak apa-apa, bagus itu menjaga kesehatan, prokes kan dianjurkannya prokes. Ah, ise na manyusul hita. Cililitan domma, hun Lubang Buaya. Jadi kehadiranta sonari 129, anggo boi minimum mar 10%, berarti anggo 10%, 12 minimum panungkun. Pakon na mambere sharing. Bersaksi pe boi do, atap domma ongga idilo Tuhan. Sonin ma dokah ni Jesus sintua, lang ongga marahap kan idilo Tuhan dope. Nah. Kita, kita. Ya, alani lang adong dope na bersuara, baik ham manang, Sintua Ratna Dewi. Iya, Tulang, makasih. Salom ma hubanta ganupan, horas, jadi salam sehat. Terima kasih hubani Bapak Pendeta Resort pakon Inang Bipo. Parlobei na gabe sukun-sukunhu dari sibasaon tentang Keluaran. Jadi anggo membaca Keluaran on, gati do sukun-sukun terus secara pribadi. Tapi mungkin domma do, memang ongga do mungkin ipatorang nasiam pendeta, tapi au do mungkin memang na lupa atau na lalai. Kenapa Tuhan mengeraskan Firaun untuk mengeluarkan bangsa Israel dari Mesir? Tunggu dulu, belum, memang lagi itu. Memang belum ada suara. Nah, na mago do gak sinyal ni tene. Hilang. Gangguan sinyal. Iya. Inang Ketua Sektor 1 Cililitan, kayaknya suaranya tidak kedengaran. Iya. Domma live. Iya. Sinyal ni gak ni lang kuat, jadi keluar. Ya, holi itambai sintua ai. Lanjut ma hubanta. Nangkin ai sungkun-sungkun ni humbani ayat piga da nangkin ai, bahasa ipahengkeng Tuhan uhur ni Raja Parao ai tene. Hape isuruh ma si Musa hu manghadap. Tarsonai nangkin ai sungkun-sungkun ni sintua ai, tapi lang salosei dope. Ayo, bahen hita. Ban Cibubur lang adong Cibubur? Wis ada, Pak Wakil Ketua. Cek. Buka ni ham. Ya. Cek, ya. Tertangar kan? Jadi tertangar. Henry Parulian Saragi, mekam. Ya, kan. Payung. Jadi humbani sibasaon, humbani 2 Musa. Ijon ididah hita bahwa si Musa minta izin hubani tulangni tene Jetro. Nah, dia mau kembali ke Mesir sesuai dengan panggilan Tuhan, suruhan ni Tuhan. Tapi dia hanya minta izin, permisi mamboan keluarganya hu Mesir dengan alasan mau ketemu keluarganya. Padahal kan ada misi besar sebenarnya yang telah diberikan Tuhan kepada Musa. Nah, gabe sungkun-sungkun nami, kenapa tidak memberikan alasan bahwa dia membawa misi besar? Atap na boi do homa iurupi tulangni ai, misalnya. Ibere perbekalan yang lebih banyak ataupun bantuan yang lebih banyak. Nah, mana perlu be pendapat nami dah. Nah, paduahon, apakah misalnya dalam rencana Tuhan, andaikan Musa memberitahukan misinya yang diberikan Tuhan itu, dia ke Mesir untuk membawa Israel kembali dari Mesir, perjabulan Mesir, apakah mungkin tulangnya itu takut? Wah, di Mesir kan itu rajanya kan, Raja Firaun kan sungguh kejam, memperjabulon. Malah mungkin takut dia, mungkin borunya, pahompunya, helanya malah nanti tidak bisa kembali kepada dia. Nah, di sisi lain, sebenarnya kan Tuhan itu Maha Kuasa. Apapun mungkin yang akan diberitahukan Musa kepada Jetro alasannya, Tuhan kan bisa melunakkan hati tulangnya, sama seperti Tuhan yang dikatakan pada ayat 23 itu, bisa juga menentukan dengan kemahakuasaannya, Tuhan menentukan bahwa Raja Firaun pun nantinya akan dihengkengkan Tuhan juga hatinya. Songon sungkun-sungkun ni boto nongkan ai. Nah, ini latar belakang di balik ini semua yang menjadi pemikiran saya ini, apa sih sebenarnya yang menjadi, apa katakan ya, rahasia ataupun misi yang secara alkitabiah, secara iman yang mau disampaikan kepada kita. Ai ma sungkun-sungkun humbangku. Terima kasih. Ya, lanjut. Boi, boi, rekam. Ya, Hansi Payung. Hansi Payung. Iya. Itu atau orang kebetulan kamera ini dong masalah, jadi lang menggunakan kamera. Lagi, rekam, ya. Cipayung. Ya. Pasal ambilan ari Minggu ni peres ni inang penginjil. Adong nongkan ai ijon ni basa nami pasal status anak. Bani pardalanan ni hita selaku anak bani ibagas haporsayaonta, on bukan hal yang baru ni uhur nami, menjadi hal-hal yang sudah humbani anak-anak pe, gati do, hita ni duding-duding pe, dapot hita do sada gambaran, naha hita selaku anak bani harajaon ni Tuhan. Cuman sonon hutik bani dinamika ni, na boi idah hita secara abstrak, tentu anak punya hak lebih dibandingkan pokoknya halak na tinggal na i rumah na lang sebagai anak, pendatang misalnya. Na paduahon, ra do hita mangkatahon bahasa di rumah Bapaku sungguh luar biasa. Ada semuanya, sungguh lengkap, sempurna. Janah bani aplikasini, gati do hita menganggap bahasa anggo au domma selaku anak, ya, aha pe lang na hurang, halani Bapa adalah yang punya semua. Aha pe lang na hurang. Ase pe memang anggo sungkun-sungkun hita sebagai anak, mungkin 100% mangkatahon bahwa masih kurang. Nah, kira-kira posisi hita sebagai anak on, arahni secara rohani do sebagai anak, atap memang rohani dan jasmani? Bahat sering do hita mangkatahon on sebagai anak, sebagai anak. Anak on dalam tanda kutip naha do, rohani do atap jasmani? Terkait do hubani kemerdekaan on. Bukan kucing sih. Artini, anggo ihatahon merdeka, bebas, tontu lang adong be kekurangan-kekurangan bani goluhta. Tapi kenyataanni bahat dope na mengalami kekurangan. Anak-anak Tuhan na domma bekerja bani haganupan horja-horja, bahat do kekurangan. Nah, kemerdekaan on tong do sonai, inang bipo. Terkait hubungan ni kemerdekaan on secara rohani do atap jasmani. Halani secara jasmani boi hatahonon ya, secara abstrak idah hita, bahat do halak-halak na domma porsaya marhorja ibagas pohon anggur ni Tuhan, tapi ya tong do merasa kekurangan secara jasmani. Jadi on ma na mungkin boi refleksi atap sungkun-sungkun pasal status anak on lebih hubani kerohanian do atap jasmani pakon rohani. Sonai ma, terima kasih, Bib. Terima kasih bani moderator. Ya, terima kasih bani Sintua Torang Saragih hun Cipayung. Ma ijon ni inang Sintua Dewi Sumbayak. Ayo lanjut ham, Nang. Iya, Tulang, maaf, putus. Kirain udah merdeka wifi, ternyata lape boi merdeka wifi. Ya, terima kasih. Jadi meneruskan nongkan ai, maaf hubanta ganupan. Kenapa Tuhan memiliki rencana untuk memberikan kekerasan hati kepada Firaun untuk bisa mengeluarkan bangsa Israel dari perbudakan di Mesir? Dan dari awal juga Musa sudah mengatakan ketidaksanggupannya sebenarnya. Tapi Tuhan memberikan dia kepercayaan dengan bisa membuat mujizat-mujizat. Dari kondisi Musa yang kurang percaya diri, kalau menurut kita secara awam, harusnya kan Tuhan mempercepat keluarnya bangsa Israel dari Mesir. Tetapi dengan proses-proses sampai 10 tulah, dan akhirnya memang bangsa Israel bisa keluar dari Mesir. Jadi mengapa Tuhan memiliki rencana mengeraskan hati? Ai do na parlobei. Terus yang kedua, na gabe sungkun-sungkun daripada bahan ambilan, kemerdekaan yang dimaksud tadi seperti keterangan dari Inang Bipo bahwa kita dimerdekakan dari kungkungan dosa, itu yang utama. Tetapi kalau masih ada kemunafikan, kebebalan dan sebagainya, berarti kita masih belum merdeka. Lalu ada kata-kata, bagaimanakah kita mempertahankan kemerdekaan kita? Kalau kita udah bisa merdeka dan menjalankan kebenaran, berarti kebenaran itu, kemerdekaan itu nanti kita akan mewarisi kerajaan. Ai ma na boi husimpulhon dengan kata-kata merdeka secara rohani. Yang menjadi pertanyaanku kepada Inang Bipo pakon Bapak Pendeta, keinginan, apakah kita, pertama, apakah kita merenungkan bahwa kita sudah dimerdekakan oleh Tuhan? Karena kata-kata untuk merdeka-merdeka hanya muncul pada saat mau 17-an. Tetapi yang selalu yang kita berikan bahwa yang selalu diapakan kita kan mengenai pengampunan dosa. Tuhan telah tersalib dengan pengampunan dosa, bukan dengan kata-kata merdeka. Kondisi-kondisi kita yang sudah dimerdekakan, apakah kita menyadarinya secara langsung ataupun tidak langsung? Seharusnya kalau kita sudah menyadari kita dimerdekakan, berarti kita bisa mempertahankan kemerdekaan yang diberikan Tuhan tadi bisa berlaku kebenaran sesuai dengan firman. Tapi kenyataannya kita sering jatuh untuk mempertahankan kemerdekaan on. Jadi menurut Inang Bivo bahkan Bapak Pendeta, kondisi kemerdekaan yang sudah diberikan Tuhan kepada kita, sonaha do hita boi mempertahankan dan mengingat terus dan mengingat terus bahwa kita sudah dimerdekakan. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Inang Sintua Dewi. Sahalak nari, ase opat halak. Baik, kita. Dong pe, Sintua Mendra, sihol marsapam. Nah, dong be, ase langsung ondos hubani pandita pakon inang penginjil. Ya, macam ma, Bapak Pandita pakon inang penginjil, adong tolu halak na masukun, pakon na sharing, Sintua Ratna Dewi, pakon Sintua Henry Parulian Saragi, pakon Sintua Torang. Iya. Nah, Bib, ama lo be? Au ma parlobei. Oh, bekam, bekam. Na tau dongkol i na lang domu hubani ambilan boi homa iurupi panditanta tene. Na parlobei. Naha do status sebagai anak? Apakah sebagai anak ni Tuhan, na maksudkon ijon, jasmani dan rohani? Iya. Balosni memang harus secara jasmani dan rohani. Halani anggo secara rohani do hansa, songon Parisei pakon Sadukei ai ma nongkan. Sidea menganggap dari segi peribadahanni, dari segi garis keturunanni, hanami kan keturunan ni si Abraham do hanami. Tapi perilaku ni sidea lang sonai. Jadi anggo sebagai anak ni Tuhan secara jasmani dan rohani, tontu bani pargoluhonta siganup ari on pe manuju hubani harosuh ni Tuhan ma. Bani haporsayaonta pe lang pala ipindahi hita kekuatan na legan laho paluahkon hita. Domma roh Jesus mambere jaminan hubanta. Halani ai memang sonaha do hita laho mengimani ibagas haporsayaonta bani goluh ari-ari on paboa anak ni Tuhan do hita. Jadi age i parhorjaan sebagai anak Tuhan lah. Misalnya inang sanggah marmasak i rumah, itu juga sebagai anak Tuhan. Atap adong na i partiga-tigaan misalnya, di sana juga berlaku sebagai anak Tuhan. Jadi ninta anggo sonai, anggo sebagai anak Tuhan do mase lang ope sempurna, mase hurangan do. Ya, isobut do age bani teksta on, age pe lang ai kata-kata ni langsung pakon bani ayat na legan paboa lang ongga ijanjihon Jesus paboa goluh ni halak na porsaya ai ma tidak ada tantangan. Tapi iundang Jesus do halak na manandasi ibagas yang baik dan benar, justru bani kesulitan, bani paruntolon ni ai, ase roh hubani. Ase ipasonang, ase ibere kelegaan. Ya, ase marhitehon ni ai hape, bani kehidupanta sehari-hari on, bani haganupan aktivitasta, termasuk nongkan age bani kemerdekaan ai. Jadi, hita anggo na dob ibebaskon, na dob pinaluah ni Tuhan, bukan saja secara rohani dibebaskan, tapi juga secara jasmani. Halani aha? Anggo domma ibotoh hita na dob ipaluah Tuhan do hita, tontu humbani aktivitasta siganup ari pe, horjanta ai ma horja ni na pinaluah ni Tuhan. Lang be mambahen parsangsian, lang be berbohong, lang be hidup munafik, lang be mementingkon diri sendiri. Ai ma bani pardagingon on. Ya, porini ninta sonari na dob imerdekahon secara pardagingon, lang pala cemburu hita anggo dongan bani halak na legan daripada bakku. Lang pala homa cemburu, mase Sintua Henry ai boi tong mintor manungkun ia, au mase lang, au lang marosuh sonai nini kan. Ya dinikmati, artini anggo humbani bulus ni uhur dengan hati yang tulus do, age manangi-nangi bapa inang. Ijai pe marhorja do Tuhan laho mambere pangarusion na luar biasa. Tapi memang anggo dong na porlu iahapkon ham, sihol sungkunonmu, sihol bagihononmu, ulang homa i horom-horom saruneni. Lang pala ge maningon ielek-elek, baen ham ma inang, baen ham ma bapa nini. Ai ai ma da au nongkan nami sona. Lang pala sonai ni uhurhu tapi terpaksa nini. Jangan seperti itu. Lang ai goluh ni halak na dob imerdekahon. Na dob imerdekahon ai ma ibagas ganupan tanggung jawabni, ibagas ganupan posisini, totap ma mardingat paboa dia adalah anak Allah. Na pinaluah ni Naibata, na mangkorjahon harosuh ni Naibata, atap ija pe sidea marianan. Ia. Ai ma na parlobei. Dob ai na paduahon nongkan, marhitehon ni sungkun-sungkun, naha do mampertahankon ase boi hita on, ase boi au secara pribadi ulang terganggu bani dunia on be. Halani domma ipaluah au ibagas haporsayaonku, anjaha domma ibere hubakku kebebasan. Lang be ibagas dosa, tapi kenyataanni murah dope au ibagas dosa. Naha do cara jalan keluar ni ai, aha do na sihol sibahenonku? Ai ma ra anggo boi hubaen kalimat na legan domu hubani sungkun-sungkun nongkan ai. Hita ganupan, anggo isobut sonaha do laho bertahan ase totap ibagas kuasa atap sebagai anak ni Tuhan, itu bukan dari orang lain. Tapi itu dari diri kita sendiri. Anggo isobut bani teksta on, totap ma hanima ibagas ahu, artini ai horjahon ma hatangku, ai ma gabe pagar, ai ma gabe jembatan, ai ma gabe pola pikir bani haganupan maronjolan hubani Naibata. Dob ai ninta, tongon ai do, hubasa do nongkan hata ni Tuhan, hudingat do doding haleluya, hudingat do hatorangan-hatorangan domu hujai, sanggah hudingat ai memang bulus do uhurhu, tapi halani gogoh tumang do godaan ni dunia on, boi ope au homa terpengaruh, naha do ai. Ia. Boi hatahononku sonon. Inang, bersyukurlah karena masih ada yang dilupakan. Karena masih ada kesempatan untuk mengingatkannya kembali. Jadi ketika kita sadar selaku na dob hinopkop ni Tuhan, na dob ibebaskon Tuhan, paboa domma lang be hape. Lang be hape totap au ibagas holong ni Tuhan. Na dob lepak do hape au ai. Bani panorang ai ma kita kembali. Iya, ai ma gunani ganup panorang totap hita ibohali, totap hita martonggo, totap hita markomunikasi, anjaha bani haganupan situasi suasana homa lambin padohorhon diri hita hubani Tuhan. Jadi memang tongon do ai lang adong dope. Lang adong dope na boi mulus laho mangkatahon au lang ongga be au mardosa. Au lang ongga be lepak. Selaku na dob hinopkop ni Tuhan, na dob imerdekahon au mulai hudingat ai, lang ongga be au salah, lang adong na barani mangkatahon sonai. Bahkan ibagas tonggonta ninta do pardosa do hanami Tuhan. Tapi ketika kita mengingat bahwa kita adalah orang yang berdosa, pada saat itu kita mengharap kepada kuasa ni Tuhan, anjaha mangandalhon kuasa ni Tuhan. Iya, jadi anggo salinari sonaha do ase boi mampartahankon kemerdekaan na humbani Tuhan on, lang humbani halak na legan ai, lang resep ni halak na legan be ai, tapi hita ma laho paingatkon dirita, hita ma laho mambere panorangta, hita ma homa laho mambagi kesempatanta, ase kesempatan on boi homa manuju hubani harosuh ni Tuhan. Tene. Jadi selaku na dob imerdekahon, na dob pinaluah, na dob ibebaskon Tuhan Yesus, tontu ganup ari, ganup panorang hita marharinggason laho mandalankon hatani. Lang loja mambahen na madear, tapi jora-jora ma mambahen na hurang dear. Tarima kasih ma. Iya, jadi otik hamban nami pasal piga-piga sukun-sukun lagi terkait hubani sibasaon. Na perlu bani sintuata, sintua Ratna Dewi. Tongon memang buru gabe sukun-sukun memang masih kenapa Allah mengeraskan hatinya. Nah, kita ganupan marhitei tindakan ni Naibata hubani Firaun ai, Parao ai, Naibata sihol pataridahkon kuasani hubani Firaun secara khusus dan secara umum hubani bangsa Israel, bahwa memang lang adong Naibata na legan yang punya kuasa yang luar biasa marimbang illah-illah na ibotoh sidea, bahkan na isombah sidea. Taridah do ai humbani tokoh si piga-piga tulah ai. Tapi atas ni haganupan ai, sihol ihatahon bahwa memang tindakan ni Naibata laho paluarhon bangsa Israel hun Masir itu adalah semua rencana Tuhan dan skenario Tuhan. Bukan atas rencana dan keinginan manusia. Ai ma na sihol ihindari. Sehingga dengan berbagai macam, berbagai cara pakon mujizat ipataridahkon ai dob sada ai, sonaha ase bangsa ai, bangsa Masir, sonai pakon Firaun lebih mengenal bahwa memang Tuhan itu lebih berkuasa dari yang lain apapun i tongah-tongah sidea. Bahkan anggo basa hita sonaha kitab Roma mengutip on, nini sonon bani Rom 9 ayat 16 sampai 18. Age hubasahon. Terkait tujuan do ai. Jadi hal itu tidak tergantung pada kehendak orang atau usaha orang, tetapi kepada kemurahan hati Allah. Sebab kitab suci berkata kepada Firaun, "Itulah sebabnya Aku membangkitkan engkau, yaitu supaya Aku memperlihatkan kuasa-Ku di dalam engkau." Nah, kan, kuasa-Ku di dalam engkau, dan supaya nama-Ku dimasyhurkan di seluruh bumi. Jadi Ia menaruh belas kasihan kepada siapa yang dikehendakinya, dan Ia menegarkan hati siapa yang dikehendakinya. Nah, jadi terakhir memang tetap berpulang kepada bagaimana Allah ingin menunjukkan rencana, rancangan-rancanganni ibagas goluh on. Iya. Ai ma na parlobei, artini bahwa aha pe na masa bani goluh on, Tuhan sudah rancangkan dan haganupan ai dalam rangka untuk memasyhurkan namanya, janah sonaha mambahen halak na legan, domu hubani Naibata mengeraskan hati Firaun, ai ma ase pataridahkon bahwa Allah adalah Allah yang berkuasa di atas segala allah, ilah-ilah na isombah sidea panorang ai. Na mangihut hubani Bapak Sintua Henry, mase si Musa sepertinya memang menutupi, dalam tanda kutip ya, menutupi misini na mulak hu Masir. Ya, hita ganupan, anggo ibasa hita awal humbani bindu 2, boi ididah hita aha alasan ni si Musa lintun hu Midian manjumpahkon si Jetro. Dia adalah DPO. DPO do ia. Bisa dipastikan dengan statusnya yang DPO, anggo parmisi ia mulak hu Masir laho, dalam tanda kutip, menghantam Firaun, bisa dipastikan simatuani pasti melarang, "Wah, lang pala, lang pala, Bapa. Alo, so ma ho bijon." Makani Naibata memberi kejelasan ai sesungguhnya, ai domma mate haganup na manguhuri hosah. Nah, anggo lang si Musa pe, anggo lang adong hata ai na otik ai, si Musa pe mabiar dope. Tapi halani domma adong jaminan, ai domma mate haganup na manguhuri hosahmu. Domma mate haganup na manandai ho, kira-kira sonai. Lang be, laho ma ho. Nah, jadi na pertama, age pe mungkin buei kemungkinan, tapi kemungkinan na bahat mangkatahon ai ma, mase sonai hata ni si Musa hubani si Jetro ai ma, halani statusni. Apapun katanya sebagai orang tua, apapun katanya sebagai simatua, pasti mangkatahon, "Paso ma ia, Amang." Nah, mate holi ho. Nah, ai ma na parlobei. Jadi status sebagai DPO bukanlah status yang menggembirakan, bukan status yang mengenakkan, tapi halani adong jaminan ni Naibata bani teks tani basa hita nongkan, ai domma mate haganup na manguhuri hosahmu, semakin membuat si Musa percaya diri untuk kembali ke Mesir. Tapi alasan ma isobutkon nami nongkan hubani si Jetro ai lebih kepada alasan status na memang DPO. Baru na paduahon, na paling inti ni sebenarni bahwa horja ampa tanggung jawab na banggal on sebenarnya kan lape eksekusi. Halani paimahon parentah ni Naibata selanjutni pe ia. Nah, jadi teks na ibasa hita on nongkan, ijon lape perintah misi untuk menjalankan perintah secara apa, tapi masih dalam rangka rancangan. Laho ma ho, hujon ma ho, buat si Aron, sonon ma ho, sonon ma ho, sonon ma ho. Masih rancangan-rancangan. Nah, jadi artini Musa ingin lebih mengedepankan perintah Tuhan, parsuruh Naibata daripada parsuruh ni jolma. Bahkan parsuruh si Jetro. Nah, jadi Musa paimahon parentah ni Naibata, bukan parentah manusia. Nah, jadi adong dua hal, bahkan tolu na ipaparhok hanami domu hubani sukun-sukun ni Bapa Sintuanta nongkan, masih sonai, sehingga dengan alasan yang lembut, ihatahon laho mulak ahu manjumpai keluargaku, manjumpai saninangku. Lang ipatugah bahwa memang ada misi besar secara politis dalam tanda kutip, songon parsuruh Naibata hubani, mabiar ia iambati holi langkahni, janah tarlanglangi horja ni Naibata. Iya. Na mangihut memang terkait kemerdekaan, na pasti bani teks ta i pe taridah do sebagai orang-orang merdeka, ya, na perlu bi jelas di bani teks ta in, sonaha hita ase mamboto hasintongan. Nah, jadi ai do tanda ni na merdeka hita. Ya kan? Jadi, ya tahu kita orang merdeka hita tapi lang iboto hita hasintongan. Sebenarnya kita belum merdeka. Jadi sugari pe ihatahon merdeka hanami. Tapi belum bani teks na ibasa hita nongkan, tandaon ni ma hasintongan. Ai ma tanda ni na merdeka hita. Nah, sukun-sukun na gabe renungan hubanta sonari, sudahkah benar kita orang merdeka? Na mananda hasintongan in, baik hasintongan secara pribadi pasal sang kebenaran yaitu Kristus, pakon hasintongan na adong i tongah-tongah ni dunia on. Pakon kebenaran baik secara jasmani maupun secara rohani. Na paduahon bahwa sebagai orang-orang merdeka naha, adong dope ma parjabulon hita sonari? Ada. Jadi kita belum benar-benar merdeka. Bahkan secara jasmani dan rohani belum benar-benar merdeka hita. Halani ai, naha do hita ase tongtong manggoluh sebagai susian ni Tuhan Yesus, sebagai anak. Bahkan kitab Rom 8 mangkatahon, sonaha do hita sebagai orang merdeka harus manggoluh ibobahon Tonduy. Nah, janah Paulus na parpudi na sobuton nami, sonaha Paulus secara tegas mangkatahon sebagai orang-orang merdeka, ulang ma pake nasiam hamardekaon nasiam laho mansuhuni hisap-hisap daging nasiam. Saya kira ini tegas Apostel Paulus, sonaha hita laho mamake kemerdekaanta, sonaha hita tongon manggoluh ibagas kemerdekaan yang sesungguhnya. Nah, halani kemerdekaanta sonari bahat kemerdekaan yang sudah kebablasan. Iya, adong tingkah nami hubani wakil ketua resort, ondos ma bamu. Iya, terima kasih. Jadi, domma piga nangkin ai adong na manungkun pakon na mambere tambahan, domma jelas pasal kemerdekaan, pakon masalah hakengan ni si Raut ini. Alani ijon do pandita Bedi Sumbayak pakon pandita Krisman Purba, ase ibere nami panorang hubani sebelum masuk kita bani sesi paduahon manambai mas-mason, ase makin tambah pembenarta tene. Ase ondos hanami bani Bapak Pandita Krisman pakon Pendeta Bedi Sumbayak, nasiam marsituran, si parlobei. Parlobei. Boi, boi, ham parlobei. Holi Pendeta Krisman. Ya, biar, terima kasih. Parlobei humbani 2 Musa, bindu 4 ayat 18 das hubani 23. Namin domma igorap pandita nongkan, tapi sihol sobuton nami use. Hita ganupan, sejarah parlao ni Musa hu tanoh Midian, lari hun Mesir, Ai ma halani mambunuh halak Masir do ia. Inonoi kekejaman ni halak Masir hubani saninani, pangodoh-odoh ni sidea hubani saninani, lang tahan Musa mangidah ai, dob ni ibunuh halak Masir ai. Jadi pardakdak ma ia, laho ma ia hu tanoh Midian. Ijai ma ia laho lobih kurang 40 tahun. Ase cukup lama do ia ijai. Ijai ma ia pajumpah pakon ni si Zipora, sada anak boru, ai ma boru ni si Jetro. Ya. Gabe marrumah tangga ma ia ijai, ijai ma ia marmahan biri-biri ni tulangni, manggembala do ia, janah ibotoh hita, tingki manggembala ai do ia tarjadi dilo-dilo ni Naibata, ai ma naporon nagara lang mosong, tapi ijai hadir Naibata laho marsahap hubani. Ijai terjadi do dialog, ahu adong na ahu adong, sekaligus laho patugahkon hubani si Musa bahwa domma hutangar doruh-doruh ni bangsangku. Artini ai hita haganupan, dokah ma penderitaan ni bangsa ai i tanoh Masir. Ia pe domma hampir 40 tahun i Midian. Hape ijai ma use idilo Naibata si Musa. Ya. Halani ai laho ma si Musa laho parmisi. Bani teksta on, adong ipake ijon dua tradisi bani penulisan ni on. Na parlobei ai ma tradisi Y, Yahwis, pakon na paduahon ai ma tradisi E, Elohis. Haduasi tradisi on jumpah hita do ijon. Ya. Anggo humbani sejarah nongkan ai, dob konsi idilo Naibata do ia, baru laho ia parmisi hubani tulangni. Ya, humbani sejarah nongkan ai. Tapi bani teksta on, bani tradisi on, idah hita, parlobei do ia parmisi hubani tulangni. Ai ma ayat 18. Baru ayat 19 use marsahap pakon Naibata. Kan terbalik ai. Tapi nai ma gaya penulisan bani panorang ai. Ya. Lang pala masalah ai sasintongni. Tapi na porlu jelas banta hita ganupan, marbeda cara penulisan Y pakon E. Anggo ibasa hita penulisan ni Y, ai ma do hubani teksta on bahatan, nini barangkat do si Musa, ya, pakon ni parinangonni, ai ma bani ayat 20. Ya, dob ai boan si Musa ma parinangonni pakon anakni, pahundul ma sidea hubani sada halode, jadi mulak ma ia hu tanoh Masir. Ya, iboan ai pakon satorusni. Das hujai hatahononta barangkat do ia pakon parinangonni. Tapi anggo ibasa hita ayat 24, ayat 25 pakon ayat 26, salpu teksta on, sasintongni soh ope sidea saborngin. Margumul do si Musa bani panorang ai, halani anakni lang ope isunat. Ya, gabe isunat i tongah dalan ma anakni on. Ai ma idah hita bani ayat 25, ibuat si Zipora ma sada batu na marot, isunat ma simbur-simbur ni anakni, pakon satorusni. Ya, bani ayat 25 teksta on. Halani ai humbani sumber Y hita ganupan. Hatahonon tading do hatahonon, ya, barangkat nongkan si Musa pakon keluargani menurut Y, menurut E tading do ijai. Hal on idukung bani pasal 18 ayat 1 das hubani ayat 5. Bani pasal 18 ayat 1 sampai 5, itaruhkon do use parinangonni ai, itaruhkon si Jetro hu Masir. Anggo ibasa hita bani 2 Musa 18, ipatugah do ijai, hubasaonlah ni uhurhu dua ayat. Nini ijai sonon. Ayat 2, iboan si Jetro tulang ni si Musa ma si Zipora parinangon ni si Musa na dob sinuruhni ai mulak, rap pakon anakni na dua ai berangkat sidea hu tanoh Masir manjumpahkon si Musa. Ai ma gaya penulisan hita ganupan. Sahali songon na tading do, sahali songon na berangkat do. Tapi lang ai masalahta hita ganupan. Nai ma gaya penulisan bani panorang ai. Ya. Lang pala isangsion hita sintong do haganupan ai. Ya. Tapi na sihol sobuton nami use seterusni bani teksta on ai ma, aha na hinatahon Naibata hubani si Musa, ningon dalankonon si Musa do ase saut tarjadi haganupan ai. Nini, boan ma tungkot on. Tungkot ai, i lobei ni teksta on, domma iuji. Ya, marhiteihon ni na gabe ulok ai, songon tanganni masuk kantong, pakon satorusni. Halani ai nini jon, boan ma tungkot on bani tanganmu, parhiteanmu mambahen sada tanda halongangan bani Parao. Halani ai hita ganupan, pembebasan itu, memerdekakan itu harus selalu berpegang teguh kepada firman Tuhan. Ai ma na boi idah hanami jon. Ningon marsijaloman bani hata ni Tuhan do hita, ase boi hita bebas anjaha mardeka. Lang marsijaloman bani uhurta, lang marjouan bani pikiranta. On ma na parlobei idahkon nami ijon. Na paduahon hita ganupan, penyebutan anakku sikahanan do Israel. Saya kira ini sangat menarik. Marhubungan holi hubani Johannes nongkan ai, pasal haporsayaon, ginompar si Abraham do halak Jahudi. Ijon isobut hubanta hita ganupan, anakku sikahanan do Israel, ai laho patugahkon bahwa perhatian Tuhan terhadap Israel sangat khusus. Ya, khusus do perhatian ni Tuhan hubani. Betul-betul ia pilihan do bangsa on, lain dari bangsa lain do on. Na harosuh ni Tuhan do gabe anak on, lang harosuh ni ase gabe anak ia. Ya, ini juga mau mendapat penekanan hubanta ganupan. Harosuh ni Tuhan do ase gabe anak Israel, lang harosuh ni sandiri. Banggalah kita kalau Tuhan jadikan kita menjadi anaknya. Itu sama dengan Tuhan mau membebaskan dan memerdekakan kita. Dungkon ase na mangihut use hita ganupan. Nini ma ijon, lopas ma anakku laho ase ipasangap ahu. Rupanya pembebasan itu bertujuan laho pasangapkon Tuhan do. Ai do kemerdekaanta, ai do kebebasanta. Ase bebas anjaha mardeka hita laho pasangapkon Tuhan. Beribadah kepada Tuhan, itulah kemerdekaan kebebasan kita. Jadi, ai do ase marasa age pe penjara Paulus, merasa bebas do ia, halani boi tong ia berkomunikasi beribadah hubani Tuhan. Tapi anggo lang boi bennani beribadah hubani Tuhan, age pe bebas menurut pardagingon, lang sintong bebas ai marhiteihon ni hata ni Tuhanta. Ai tambahan humbani 2 Musa 4 on. Dungkonsi ai humbani Johannes bindu 8, hita ganupan, bani ayat 31 tangkas isobut sonon. Jadi ihatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai bani. Ya. Rupanya orang Jahudi na dob porsaya ai sihol use patorangan ni Jesus, na sintong do sidea porsaya hubani Tuhan Jesus. Ternyata bani dialog on, lang. Halani berperan penting ope bani goluh ni sidea soal goran ginompar ni si Abraham. Ya. Hape Jesus laho pasintongkon haluahon ai lang halani ginompar ni si Abraham, tapi halani porsaya ia hubani Jesus na sinuruh Naibata, na boi ma memerdekahon, membebaskon hita. Ipake do ijon, sabonar haganup do jolma in mardosa. Halani ai ipake ijon dibebaskan dari dosa. Ai do kehadiran Tuhanta Jesus Kristus, ya. Ase mardeka hita, maluah hita, gabe ipaanak hita, ipasintong hita, gabe anak hinaholongan Naibata. Age pe bani halak Jahudi nongkan adong ope perasaan ginompar si Abraham, tapi nini lang halani ai be. Ya. Punya kelebihan do halak Jahudi marasa ia, hape lang boi perasaan ni sidea ai marbeda ia pakon kelompok na legan i tongah-tongah ni kuria in. Anggo manggoluh nongkan ai bani halak Jahudi i tongah-tongah ni Karisten, pasal haanakon ni sidea humbani ginompar si Abraham, kan lang dos persekutuan ni sidea panorang ai. Tapi Jesus mangkatahon, sihol dos do persekutuan, maronjolan hubani haporsayaon bani Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma na parlobei. Na paduahon hita ganupan, manari do teksta on bangku, do bani hahonaan jaman sonari on. Ya. Gijangan do anak halani haporsayaon daripada keturunan. Ibagas haporsayaonta. Halani ai porini, porini adong i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah masyarakatta. Na iadopsi, niombah, halani haporsayaon lang marbeda ai pakon anak kandung. Lang adong otik lang parbedaan ni pakon anak kandung. Halani domma tardidi, porsaya ia hubani Tuhan Jesus Kristus. Haporsayaon do na mangatasi haganupan bolat-bolat na adong bani jolma. On ma na paduahon sihol ondolhonon ni teksta on hubanta. Ase ulang hita marpikir dua macam. Berpikir semacamlah, anak ibagas haporsayaon do haganup anak niombahta on. Ai na patoluhon hita ganupan. Nini ijon imardekahon do hita, domma i topik parsahapanta. Ningon Jesus do hansa na boi mamardekahon hita. Lang adong na legan na boi mamardekahon. Halani ai mari kita secara bersama, totap hita marjoloman hubani hata ni Tuhanta Jesus. Halani hata ni ai porsaya hubani do ase mardeka hita. Ai ma na tambahan humbangku. Terima kasih ma wakil ketua nami, Pak Simon. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta Bedo Sumbayak. Domma makin tangkas tene pasal kemerdekaan secara kerohanian hubanta. Na mahaon pakon pandiloon. Ase ondos ma hubani Pendeta Krisman Purba, atap adong Bapa tambahan ni ham. Terdengar do suaraku? Jelas, jelas Bapak Pendeta, jelas. Oh, ya, terima kasih. Na parlobei na sihol sobuton nami, domu hubani 2 Musa bindu 4 ai, terkait hubani suku-suku ni Inang Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Anggo itogor hita memang bani bindu 14 ni 2 Musa on ayat 4, ijai ipatangkas panurat ni buku 2 Musa on do, Aha do maksud ni Tuhan ase ipahengkeng uhur ni Raja Parao bani panorang ai? Ipatangkas ijai, ai ma ase lambin bahat halak Masir na mananda Naibata siparkuasa. Janah marhiteihon ni ai, ibotoh sidea bahasa Naibata na isombah ni halak Israel, ai ma Naibata na tongon, anjaha Naibata siparkuasa i atas ni haganup. Marhiteihon ni ai, tontu aha na ihatahon bani 2 Musa na gabe bahan ambilan sibasaonta on, sihol ipatangkas do hubanta, ase boi hita mangidah bahwa kadang-kadang memang rencana ni Tuhan bani goluh on songon na negatif do pangidahta, tapi ternyata ibalik na negatif ai, adong rencana Tuhan na luar biasa na jenges tumang. Au mangkahonahon ambilan sibasaonta on domu hubani na ipahengkeng Naibata nongkan ai Raja Parao, domu hubani kondisinta sonari, ase lape salpu virus corona on, tontu adong do na sihol ipatalar Naibata i tonga-tonga ni pargoluhanta. Ai ma kuasani, ase lambin buei halak na bertekuk lutut i toru ni nahei ni Tuhanta ai. Mangidah bahwa lang adong na boi iandalhon i dunia on sobali Tuhan Naibata na margogoh ai. Tontu dobkonsi nyata holi haganupan ai, baru ma ipalopas Tuhan hita bebas humbani virus corona on. Janah merdeka ma pangahapta humbani virus ai. Ai ma na boi idah hita na parlobei domu hubani ambilan sibasaon terkait hubani na ipahengkeng Naibata nongkan ai uhur ni Raja Parao. Na paduahon, ikaithon hanami hubani topik mingguanta, Naibata na mamerdekahon. Topik on sasintongni laho mangondolhon hubanta, ase ibotoh hita siapa yang memberikan kemerdekaan. Marosuh do halak merdeka, tapi bahat do homa halak na merdeka na lang mambotoh ise do na mambere hamerdekaon ai. Adong na mangidah hamerdekaon ai ma perjuangan sendiri. Lang salah hita mengagumi para pahlawan na gabe hite ni Tuhan laho mamerdekahon hita, khusus ni Indonesia. Tapi maningon idingat hita do bahwa parhitean ni Naibata do haganupan pahlawan ai. Tuhan do sasintongni na mambere hamerdekaon ai hubanta. Ai ma secara keseluruhan sebagai bangsa Indonesia na merdeka. Janah Naibata do homa na mambere hubanta hamerdekaon secara rohani na dob isobut nongkan ai. Marhitei na idingat hita janah ibotoh hita bahwa Naibata do na mambere hamerdekaon ai, tontu ibotoh hita ma ase nini nongkan ai, ase beribadah hita hubani Tuhan. Beribadah dalam arti lang pitah seremonial, tapi kehidupanta, pargoluhanta, berehononta ma ai untuk hasangapon ni Naibata. Ai do ibadah na sejati. Ai do na boi baenonta tanda domma tongon ibotoh hita bahwa Tuhan do na mambere hamerdekaon ai hubanta. Haduasi teks ni ambilanta laho patangkaskon hubanta bahwa Tuhan do sumber hamerdekaon secara fisik atau jasmani, janah Tuhan do homa na mambere hamerdekaon secara rohani. Anggo bani ambilan sibasaon ipataridahkon Naibata do bahwa Ia do sumber hamerdekaon terkait hubani fisik atap pe badaniah. Janah bani ambilan Minggu ipatugah do ijai bahwa Tuhan do na mambere hamerdekaon secara rohaniah, merdeka humbani parjabolonan dosa. Marhitei haganupan ai tontu na gabe sukun-sukun banta bani kondisinta sonari, bahat do halak lang mangahapkon hamerdekaon ai imiliki. Halani corona hotop mambaen hita gabe halak na lang merdeka benar-benar. Apakah memang hita lang mendapatkan hamerdekaon bani goluhta? Hita ganupan, Nongkar do ma iarbiskon Bapa Pandita bere sumbayang. Apostel Paulus mampu do ia merasa merdeka age pe ia i penjara. Mase boi ia merasa merdeka age pe ia i penjara? Halani hamardekaon secara rohani na imilikini, ai do na lebih besar iahapkonni daripada hamardekaon secara fisik. Tontu lang gampang songon Apostel Paulus ai hita tene. Hamardekaon secara rohani na imiliki hita mambaen hita boi merasa merdeka age pe adong virus corona i sekitarta i dunia on. Tapi halak na sonai do na boi marmalas ni uhur. Anggo domma boi ia mangahapkon hamardekaon na rohani ai domma imilikini. Na parpudi sahali, idah hita bani Johannes nongkan ai, sura-sura ni Naibata bani kehidupanta, lang sekadar gabe halak na porsaya hubani Tuhan Jesus. Tapi sihol do Tuhan ase hita gabe susianni. Janah identikkon Johannes do bani teks ni ambilanta, gabe susian ni Jesus, dos do ai gabe anak ni Naibata. Gabe sahalak susian ni Tuhan, mararti do ai ni nongkan ai tinggal di dalam firman Tuhan. Anggo bani bahasa Junani ni menei. Artini ai, firman Tuhanlah kehidupannya, dia ada di dalam firman Tuhan itu. Janah pargoluhanni memang sesuai hubani firman Tuhan, ai do susian ni Tuhan Jesus. Gati do halak Kristen mangkatahon, ia ai ma susian ni Tuhan Jesus. Tapi ijin ihatahon ia gabe susian ni Tuhan Jesus, hata ni Tuhan lape haganupan homa tarhorjahon. Perjuangan ni sada halak na gabe susian ni Jesus ai ma dia hidup di dalam firman Tuhan dan karena firman Tuhan. On do na iupayahon hita bani kehidupanta, halani ai do tonah ni Tuhan bani teks ni ambilanta, age bani halak Kristen na marasal humbani halak Jahudi ijian ini, halak na porsaya ijon tene. Halak na porsaya lang boi mangandalhon kebanggaan lahiriah na dong bani, tapi halak na porsaya maningon tetap hidup di dalam firman Tuhan dan kebenaran Tuhan. Ai do ciri sebagai susian ni Tuhan Jesus. Jadi on do na itonahkon Tuhan hubanta, na hita na domma mangkatahon porsaya bani Tuhan Jesus, kita memang tinggal di dalam firman Tuhan. Hata ni Tuhan do na gabe onjolan banta setiap bertindak dan berperilaku. Jadi lang cukup dengan pengetahuan tentang firman Tuhan, tapi mari kita hidup dalam firman Tuhan itu. Halani wahap bahat do hita na mambotoh pasal firman Tuhan, tapi untuk hidup di dalam firman Tuhan itu tidak gampang. Tapi ai do na itonahkon Tuhan ase ihorjahon hita. Satu demi satu firman Tuhan kita lakukan dalam hidup kita. Tanda ni hita ai ma susian ni Tuhan Jesus. Ai ma na boi padaskon nami, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta Krisman Purba na dob manambahi, manangkasi, makin jelas tene hubanta ai ma na dua perikoponni, 2 Musa pakon Johannes. Ase masuk ma hita bani sesi paduahon. Halani domma jelas nongkan ai, itambahi makin jelas masalah kemerdekaan ai nongkan ai pakon pandilon ai, ase ondos banta. Silakan. Hanami ma lobei. Sintua Jaserlin Saragih, ya, na marsada. Lubang Buaya. Nah, Lubang. Cibubur. Cibubur, ya. Pakon Lubang Buaya tene. Lubang Buaya, Porhanger, Sintua Remansen Saragih. Ayo. Dong pe? Ya. Cipayung, Cipayung, Porhanger Cipayung. Ya, boi, sada. Ya, patoluhon Porhanger Cipayung. Porhanger Cililitan dong do? Pas, pas. Pas, tene, ya. Baik apa? Apa lobei? Ya, tertangar do. Jelas, jelas tertangar. Iya, terima kasih. Jadi, dob gosi na bogei hatorangan ni tolu pandita, sada bipo, songon na lang binoto biasa ponon. Cuma Mungkin ada manfaatnya kalau kita ingin memperkaya. Yang jelas, topikta kemerdekaan. Ada beberapa kelompok yang ingin merdeka malam ini, menurut pembicaraan kita. Yang paling jauh zaman dahulu kala, ya, orang Yahudi Israel mau merdeka dari Mesir. Yang kedua, beberapa tahun kemudian lagi, ada lagi yang mau merdeka, yaitu orang-orang Yahudi yang berdialog dengan Tuhan Yesus. Jaraknya itu kan jauh. Yang ketiga, Indonesia merdeka 76 tahun yang lalu. Dan terakhir, kita ini juga merdeka malam ini. Strategi untuk kemerdekaan semuanya hampir sama dengan kata kunci arsitek. Harus ada arsiteknya. Tanpa arsitek, semua peristiwa itu tidak bakal akan terjadi. Mari kita lihat arsitek pertama pada saat Israel keluar dari tanah Mesir. Allah arsiteknya. Siapa lakonnya? Salah satu di antara Musa. Apa yang dikatakan oleh Allah kepada sudah jelas. Dan satu, dia kasih keterampilan. Lakukan ini, lakukan ini, lakukan itu. Dan dia patuh. Dengan catatan, bila ada yang tidak setuju dengan konsep saya, awas lo, high risk. Dengan catatan, kalau kita baca dari kalimat kiri ke kanan dengan kanan ke kiri, tidak ada orang yang bisa membantah maksud dari Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, kemerdekaan di dalam dialog antara Tuhan Yesus dengan orang Yahudi. Janganlah andalkan keturunan. Bangga sudah hanami kan, ompung nami, bapa nami si Abraham do. Makanya kami tidak mungkin seperti yang Anda katakan. Karena mereka tidak tahu persis siapa lawan bicaranya. Hati-hati kita kalau berbicara dengan orang yang belum kita kenal. Yang kedua, jangan terlalu membanggakan keturunan. Karena pada satu saat akan ketahuan bahwa keturunan kita itu tidak menjadi jaminan mengenai status kita. Tapi akhirnya, mungkinkah mereka merdeka? Mungkin. Nanti kita lihat di tempat yang lain. Yang ketiga, kemerdekaan Indonesia. Tadi Pendeta Krisma sudah bilang, perjuangan kemerdekaan adalah kombinasi dari seluruh perjuangan rakyat. Tentunya nomor satu adalah kerja arsiteknya. Allah sudah lebih dulu merencanakan. Apakah orang lain sudah bekerja? Ya harus. Jangan kita bilang kita yang merdeka, tidak ada yang berjuang. Jadi kombinasi antara arsitek unggulan dengan arsitek-arsitek kecil, pahlawan-pahlawan, kita-kita ini penting. Maka dibuktikanlah peran Allah itu dengan sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Itu salah satu pengakuan yang jelas bahwa Indonesia mengakui peranan dari Allah. Dan terakhir, kemerdekaan untuk kita. Apakah kita mau merdeka? Mau. Tapi kemerdekaan mana yang kita harapkan? Kemerdekaan yang bebas sebebas-bebasnya? Oh, tidak. Kita ingin bebas terkendali. Bahasa awamnya, bebas seperti layang-layang yang terkendali. Ya, kita mempunyai dua T, tugas dan tanggung jawab. Jadi orang yang diberi kebebasan tidak ada tugas dan tanggung jawabnya, nah itu kan seperti layang-layang terputus. Maka mungkin arsitek yang kita harapkan adalah Allah, kemudian kita bantu mengerjakannya dalam perencanaan hidup kita ini, ya, kita menjadi pembantu-pembantu arsitek-arsitek kecil dengan keterampilan kita, dengan usaha kita, dengan hikmah dari Allah. Maka redaksi Yohanes 8 ayat 29 mungkin perlu menjadi deklarasi kita pada malam. Saya coba bacain. Dan Ia yang telah mengutus Aku, kata Tuhan Yesus, Ia menyertai Aku. Ia tidak membiarkan Aku sendiri, sebab Aku senantiasa berbuat apa yang berkenan kepada-Nya. Kalau saya pribadi, dalam hati, redaksi ini akan saya terjemahkan. Bukan lagi sebab, tapi karena. Dengan syarat. Karena saya harus ikut berpartisipasi, membantu arsitek unggulan dengan tugas-tugas arsitek-arsitek kecil. Jadilah kita menjadi pembantu arsitek unggulan Naibata Bapa dan Tuhan Yesus. Terima kasih. Selamat malam. Ya, terima kasih bani Sintua Jasarlin Saragih. Nari ondos ma hu Porhanger Lubang Baya, Sintua Remansen Saragih. Ya, dear, terima kasih. Sombanta haganupan, na parlobei perlu ipatugah hanami tene, garis bawah hita bahwa ambilan pakon sibasaon panorang on lumayan mendasar ya untuk iman Kristiani, ai ma pandapot nami. Nah, na parlobei untuk 2 Musa, fokuskan nami bani ayat yang pa-21-hon bahwa, bahasa Indonesia tene, Allah atau melalui Musa akan membuat mujizat. Nah, ini menjadi perhatian kita bahwa tidak selamanya mujizat itu serta-merta membuat orang bertobat. Nah, bandingkon hita pakon ibadah-ibadah sonari tene. Dan bagaimana bahat hasomanta yang seolah-olah dalam petik merindukan mujizat. Nah, jadi mujizat itu tidak selamanya membuat orang bertobat, dan mujizat itu tidak segala-galanya bagi halak na porsaya. Masih tetap diperlukan campur tangan ni Naibata. Nah, jadi ase hati-hati hita na mengklaim bahwa mujizat ini adalah begini, mujizat ini begini. Ai ma na parlobei. Dob ai na paduahon, ididah hita bani ayat na pa-23-hon, Allah itu begitu tegas. Pada saat Allah berencana, maka apa pun harus terjadi. Nah, ai do ikatahonni bahwa jika engkau menolak membiarkannya pergi, maka Aku akan membunuh anakmu, anakmu yang sulung. Dan ini memang menjadi kenyataan. Artinya, rencana Allah itu satu pun tidak bisa menghalangi, dan itu mutlak. Nah, jadi naha karya-karya Allah itu mesti kita aminin bahwa itu adalah mutlak dan harus terlaksana. Ai ma bani Musa. Dob ai bani Johannes, ini ikatahon hanami nongkan mendasar begini. Kebetulan on hampir sarupa dohot bahan PA seksi pemuda minggu yang lalu ya. Na pertama begini, merdeka bukan berarti selesai. Karena itu kan, merdeka itu bukan ujung, bukan akhir. Nah, ididah hita pada saat manusia jatuh ke dalam dosa, dia menjadi hamba dosa. Kemudian kita butuh sesuatu yang itu adalah Yesus, menyucikan kita, menebus kita, mengangkat kita dari hamba dosa menjadi merdeka, hamba kebenaran. Pada saat kita menjadi hamba kebenaran, itu belum selesai. Ai do ase ikatahon Yesus bani ayat 34, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya setiap orang yang berbuat dosa adalah hamba dosa." Pada saat kita sudah mengatakan kita dibaptis, kita udah malua, udah dan lain-lain, tetapi kemudian kita masih melakukan dosa, kita masih hamba dosa. Nah, itu bukan berarti udah selesai gitu. Jadi, makanya anggo bani Roma, Roma ibasahon hanami ya, mohon izin, Roma 6 ayat 18, "Kamu telah dimerdekakan dari dosa, dan menjadi hamba kebenaran. Ini ucapan Paulus. Isambung hanami ayat 22, tetapi sekarang setelah kamu dimerdekakan dari dosa dan setelah kamu menjadi hamba Allah, kamu beroleh buah yang membawa kamu kepada pengudusan dan sebagai kesudahannya ialah hidup yang kekal. Nah, jadi pada saat kita menjadi hamba dosa, kita diangkat, dimerdekakan menjadi hamba kebenaran, tetapi maningon ipargogohi, ituntun Roh Kudus do hita, ase totap pansing kita, tetap di jalan Tuhan, supaya kita menjadi hidup yang kekal. Jadi itu benar-benar agak, kalau hanami mangidah, mari ini kita bawa benar-benar ke arah keselamatan itu daripada kita hubungkan dengan tema kemerdekaan Indonesia pakon lain-lain ya. Memang sekarang pas momennya momen kemerdekaan. Tetapi inilah inti ni ajaran Kristen bahwa kita sudah dimerdekakan, tetapi tidak berhenti di sana. Kita maningon mau menyerahkan hati, dituntun Roh Kudus, ase hita tetap kudus sampai kita hidup kekal. Nah, jadi benar-benar merdeka yang dibuat di sini adalah merdeka dari hamba dosa, kemudian halani sonon, pada saat kita hamba, maka kita patuh kepada Tuhan. Pada saat kita hamba dosa, maka kita patuh kepada dosa. Nah, pada saat kita menjadi hamba kebenaran, kita menjadi hamba buat kebenaran, Tuhan kita adalah kebenaran, maka kita akan melakukan apa pun untuk mencapai kebenaran. Nah, karena itu logikanya. Nah, dob ai idah kita bagaimana gengsinya orang Yahudi pada saat mereka disebut hamba. Mereka pasti tidak mau. Nah, karena mereka merasa derajat mereka, ke hak anak sulung nongkan ai, seolah-olah itu menjadi harga mati bagi mereka. Makanya mereka akan tetap tidak mau disebut hamba. Nah, jadi adong pemahaman yang salah bagi orang Yahudi di sini, pada saat Yesus mengatakan mereka adalah hamba, makanya mereka langsung egonya yang keluar bahwa kami adalah keturunan Abraham, yang dari dulu kami tidak pernah menjadi hamba. Nah, jadi on gengsinya yang keluar, padahal na maksudnya Yesus itu adalah hamba dosa, bukan hamba sebagai yang naha jabolon, naha budak bani panorang ai tene. Nah, jadi ai ma nini uhur nami bahwa kita harus, jadi jangan lagi ada yang mengatakan bahwa kita belum merdeka. Nah, jadi anggo adong, mohon maaf, anggo adong sukun-sukun nongkan ai, apakah kita sudah merdeka? Sudah. Tetapi apakah kemerdekaan itu kita pakai untuk keselamatan? Belum tentu. Belum semua orang yang memakai, kita semua sudah ditebus. Dan kita dari hamba dosa diangkat menjadi hamba kebenaran. Nah, proses selanjutnya itu adalah tergantung kita. Nah, kita sudah dimerdekakan, iya, tetapi apakah kita mau nyemplung lagi menjadi hamba dosa, atau kita mau tetap mempertahankan diri dengan kemerdekaan kita untuk menjadi hamba kebenaran? Nah, ini pertanyaannya. Jadi, ini benar-benar mendasar menurut hanami, bagaimana kita melihat penebusan itu, karya Kristus itu, bahwa benar-benar kita sudah disucikan dan kita sudah dikasih peluang untuk menjadi hidup kekal. Tinggal kita memanfaatkan atau tidak. Ai ma otik pendapat humbani nami, kurang lebih ni holi ipasintong pendeta pakon inang Bipo tene. Terima kasih. Ya, terima kasih. Lanjut ma bani Porhanger Cipayung, Sintua Sopian Girsang. Ya, terima kasih. Shalom, selamat malam ma hubanta haganupan na parlobei bani ambilan Yohanes 8 ayat 30 das bani 36. Anggo judul perikop ni bahasa Indonesia baen kebenaran yang memerdekakan, ya. Kebenaran yang memerdekakan di bahasa nami ayat 31b pakon ayat 32. Jikalau kamu tetap dalam firman-Ku, kamu benar-benar adalah murid-Ku, dan kamu akan mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Jadi, na jelas ya tahun ijon bani Yohanes on, Kebenaran itu yang memerdekakan kita. Ya. Sekarang kan banyak orang merdeka kan di atas kecurangannya, kelihaiannya, kemunafikannya dan lain sebagainya, itu terserah mereka lah. Ya. Tapi yang mau saya garis bawahi untuk kita majelis ini yang sermon pada saat ini, kalau yang nggak sermon saya nggak tahu juga ngomongnya gimana ya. Sudahkah kita benar? Nah kan, kalau kita sudah benar, berarti kita sudah merdeka di hadapan Tuhan. Itu yang dituliskan oleh Yohanes. Jadi itu aja introspeksi kepada diri kita dalam pelayanan kita di gereja, di lingkungan masyarakat, di tempat pekerjaan kita, sudah benar nggak kita? Dari sikap kita, tutur kata kita, perilaku kita, pemikiran kita, benar nggak? Nggak usah panjang lebar kita bahas ke mana-mana gitu kan. Di ayat 23 itu yang dikatakan, kalau kita sudah benar, kita sudah merdeka. Merdeka di mata Tuhan. Itu aja introspeksinya. Kalau kita masuk ke judul topik mingguan kita, ya, Naibata mamerdekahon. Jadi Allah yang memerdekakan kita. Allah memerdekakan kita melalui apa? Kebenaran yang kita lakukan, kebenaran yang kita omongkan, kebenaran yang kita pikirkan. Nah itu. Jadi bukan hanya tampak luarnya aja kita hebat, dalamnya kropos. Jasmaninya kita luar biasa, rohaninya tepos. Iya kan? Nah itu bahaya. Jadi itulah manfaatnya kita sermon ini, kita bisa saling sharing ya, saling memperjelas makna dan tujuannya dari nas Alkitab itu dalam kehidupan kita, dalam aplikasi kita, kehidupan kita sehari-hari ini apa gitu. Kalau kita masuk kepada sibasaon, ya, sibasaon ini jelas. Judul perikopnya dikatakan Musa kembali ke Mesir. Tujuannya apa? Tuhan menyuruh Musa kembali ke Mesir. Di ayat 22 dan 23 saya bacakan. Maka engkau harus berkata kepada Firaun. Ini perintah Tuhan. Beginilah firman Tuhan, Israel ialah anakku, anakku yang sulung. Sebab itu aku berfirman kepadamu, biarkanlah anakku itu pergi supaya ia beribadah kepadaku. Tetapi jika engkau menolak membiarkannya pergi, maka aku akan membunuh anakmu, anakmu yang sulung. Tegas perintahnya. Dan itu disampaikan kepada Saul, apa, kepada Firaun. Firaun membangkang ini segala macam, memang itulah sifat dia. Iya kan? Akhirnya apa? Anak sulungnya semua mati Mesir itu. Dan jelas, firman Tuhan itu jelas. Begitu jelasnya. Jadi Musa mau megang misinya apa, perintahnya apa, itu dilaksanakan Musa. Mau Musa nggak balelo, nggak melenceng harus ke mertuanya, nggak melenceng harus ikut masyarakatnya atau cari apa, pendukung dan lainnya. Enggak, Musa itu pegang teguh apa yang dikatakan Tuhan. Perintah Tuhan seperti itu dia laksanakan. Nah, kita sebagai majelis juga perintah Tuhan apa memilih kita sebagai majelis? Jangan jadi majelis danga-dangaon katanya. Ya kan? Namanya majelis, tapi sermon enggak juga kita, gitu kan? Partonggoan juga enggak. Contohnya bagaimana ke jemaat kita, kan gitu. Ya kan? Itu kita aplikasikan firman Tuhan ini dalam kehidupan kita. Ya kan? Perintah Tuhan jelas kepada Musa, perintah Tuhan juga jelas kepada kita sebagai majelis. Tugasmu apa majelis? Perhatikan itu jemaatmu. Kan gitu. Loh, aku kan masih perlu diperhatikan. Ya iya, memang benar. Ya kan? Tapi tugas tanggung jawab kita sebagai majelis, perhatikan, jangan diam aja. Jangan punya jabatan kita di gereja itu hanya cuma embel-embel doang. Kalau jabatan kita di pekerjaan kita, kita berjuang untuk bisa mempertahankannya, ya, berdedikasi untuk itu. Tapi kenapa di gereja kita hanya menjadi embel-embel? Kan nggak boleh juga seperti itu. Nah, ini tanggung jawab kita sebagai majelis. Saya hanya sharing aja kepada kita rekan-rekan, bukan mengatakan saya itu lebih hebat seperti itu juga, enggak. Ini mari kita belajar lah. Firman Tuhan itu kita baca, kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Nggak usah kita terlalu menerawang jauh ke mana-mana. Ya itu untuk apa namanya, teologianya ya itu cukuplah Pak Pendeta. Untuk pengaplikasian kehidupan sehari-hari ini mari kita laksanakan. Mari kita sesuaikan dengan kehidupan kita. Kan gitu ya. Supaya kita yang menjadi merdeka itu tadi dikatakan kebenaran. Nah, sudah benar nggak kita jadi majelis ini? Ini terkadang masalahnya. Gampang ngomongnya kebenaran ini, tapi mempraktekkan kehidupan kita sehari-hari juga susah. Termasuk saya juga. Karena menurut kita, kita benar, mungkin menurut jemaat yang lain belum. Menurut rekan-rekan kita majelis yang lainnya belum benar kita. Itu kita udah berusaha untuk berbuat benar loh. Apalagi tidak. Kan repot kan? Nah, dan misi kita sebagai majelis udah jelas. Bukan misi danga-dangaon, bukan misi untuk putus asa, bukan misi untuk frustasi, bukan misi untuk diperhatikan, tapi kita melayani, memperhatikan jemaat. Itu misinya. Musa misinya jelas, tidak ada yang lain-lain. Ketemu Firaun, katakan seperti ini, Israel itu anakku, yang akan kubebaskan, yang akan taat kepadaku, memuji dan memuliakan namaku, kata Tuhan. Sudah jelas. Musa melaksanakan. Ya kan? Kita pun sama. Laksanakan tugas kita sebagai majelis. Sermon jadwalnya, sermonlah kita. Partonggoan lah jadwalnya, ya partonggoanlah kita. Jangan majelis pun kita nggak partonggoan, nggak marminggu, nggak sermon. Majelis danga-dangaon nanti, tanda kutip, kan repot kita. Ini saya catat tadi dari Cipayung hanya 25 orang, dari 68 ya, kurang tiga, ada pendeta, ada ini ya. Berarti hampir setengahnya yang nggak ada. Iya kan? Ke mana gitu loh. Ya, mungkin lupa, kalau mungkin ada tugas penting mungkin ya, mungkin oke lah atau apa gitu ya. Tapi orangnya itu-itu aja yang sering nggak sermon saya lihat. Ini saya jadi merasa, wah, apa saya kurang benar ya, gitu kan. Nah, ini jadi introspeksi juga bagi saya. Nah, jadi contoh seperti ini saya bawakan ke dalam diri saya. Mungkin saya yang kurang respect ya ke anggota saya atau ke rekan-rekan majelis saya ya, atau bagaimana gitu kan. Nah, itu. Tapi ya itulah tugas kita majelis itu jelas. Kalau hanya sermon pun kita tidak, partonggoan pun kita nggak ikut, kebaktian minggu pun kita nggak ada. Loh, jadi misi kita apa ini? Ya, kalau di sibasaon jelas misinya Musa, misi kita apa? Nah, Yohanes menyatakan kebenaran itulah yang memerdekakan kita. Sekarang negara kita ini udah merdeka, sudah banyak benarnya atau banyak ininya. Tapi pemimpin sekarang banyak benarnya. Tetapi pelaksana-pelaksana di bawah mungkin masih banyak yang belum merdeka hati dan pikirannya. Dan kita untuk menghadapi situasi COVID sekarang ini juga harus merdeka prinsipnya, merdeka pemikiran kita. Jangan bilang, "Oh, pemerintah itu ngarang-ngarang itu supaya begini, begitu." Nggak mungkin pemerintah ngada-ngada. Bilang COVID itu, ternyata kita bilang, "Nggak ada itu, hanya karangan pemerintah ini segala." Itu kita itu belum merdeka itu pemikiran kita kalau masih begitu. Tapi saya harap ini majelis nggak ada lah seperti itu ya. Mungkin jemaat kita, tapi jemaat kita pun mari kita kasih penerangan lah, penjelasan supaya jangan berpikir yang aneh-aneh lah. Pemerintah kita sudah susah ini, ya, memikirkan bagaimana untuk mengatasi COVID ini, ekonominya masyarakat kita ini, situasi kondisi ini supaya tetap aman dan damai dan tidak banyak yang PHK dan pengangguran. Kalau banyak PHK pengangguran, kriminal juga meningkat kan gitu ya. Itu semua dipikirkan pemerintah, tapi jangan kita menambah-nambahin lagi, ya. Wah, itu nggak benar itu. Ini karangan pemerintah aja nih supaya begini-begini. Ah, itu jangan. Berarti pemikiran kita nggak benar, nggak merdeka kan gitu kan. Ya, jadi itu aja yang bisa kami sampaikan rekan-rekan majelis. Bani Bapak Pendeta, mohon maaf hanami, ya, kalau terlalu serius menyampaikannya, ya memang begitulah. Ya, seharusnya kita majelis ini. Apa yang kita baca nas itu, kita cari mungkin perbandingan dan lain sebagainya, kita tarikkan ke aplikasikan ke dalam kehidupan kita. Apa sih maknanya dalam kehidupan kita ini kan gitu. Ya, supaya bermanfaat juga. Nah, itu. Jadi kalau saya, ya itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf kalau terlalu berapi-api, ya memang begitulah ya. Cara penyampaiannya bukan berarti saya mau menggurui rekan-rekan, tidak juga. Mohon maaf ini, mohon maaf nih ya. Jadi sonai ma, lobei, Wakil Ketua Resort nami, terima kasih ma hubanta haganupan. Selamat malam. Ya, terima kasih ma. Merdeka. Ketua Sopian Girsang begitu semangat. Merdeka. Semangatnya. Oh. Sonai semangat ni tene. Jadi semangat itu karena datang dari hati yang dalam. Ya. Jadi hanami pe adong suksukkon nami bani Bapak Pendeta, pakon inang penginjil humbani ambilan sibasaon tene, nangkin ai domma jelas memang, tapi adong dope na solot. Anggo idah hita na perikop ai, Tuhan Naibata mandilo si Musa, jelas do misini pakon tugas tanggung jawabni untuk mengembalikan dan menyelamatkan bangsanya dari perbudakan. Nah, pandiloon ni Tuhan hu si Musa. Nah, sungkun-sungkun nami hita sebagai juak-juak ni Naibata, sintua, syamas, pandita, penginjil, kan hita pe kan pengakuan, kan idilo Tuhan do hita, panggilan, janah domma merdeka. Sarupa dope misi na sapari ai, pakon sonari misi ni Tuhan hubanta, pandiloonni ai. Sejauh mana do sonari tongon tugas pakon misi ni pandiloon ai hubanta ibani panorang sonari on, mengimplementasikan ibani pargoluhan pelayananta sonari. Apakah cukup songon na hatahon si Porhanger Cipayung nangkin ai, ya, hadir ke gereja, misalnya mengikuti sermon maupun yang baik. Anggo tugas ni si Musa kan jelas menyelamatkan bangsa Israel dari perbudakan. Nah, jadi adong tambah sungkun nami bani pandita. Terima kasih ma. Mase ondos ma bani Bapa Pandita pakon inang penginjil marrimpun haganupan nangkin ai. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Au lang pe dong, lang dong be sihol sitambahon, anjaha terima kasih hubani haganupan na dob mambere buah-buah pikiran, malas uhur do mujon, anjaha marhitehon ni kesempatanta borngin on, lambin tangkas ma ibotoh hita paboa kita sudah dimerdekakan oleh Tuhan. Halani ai mari melakukan kehendak Tuhan. Ya, terima kasih ma. Ya, na parpudi hamba nami, lang tarbaen lang memang teks na dua on pasti dikaitkan hubani 17 Agustus. Artini anggo kilas balik tongkin hita aha na terjadi sebelum 17 Agustus, bahkan memperebut kemerdekaan. Kemerdekaan itu mahal. Saking mahalnya banyak darah yang tercurah. Nah, jadi anggo memang ipikiri hita memang ada darah yang tercurah untuk kemerdekaan kita. Nah, kita mengisi kemerdekaan dan mempertahankan itu. Nah, Wahab, tugasta sonari ai ma naha do mengisi kemerdekaan on. Isobutkan nami nongkan i awal bahwa mengisi kemerdekaan salah satunya naha do hita untuk tidak memakai kemerdekaan ini laho mansuhuni hisap-hisap ni daging. Tapi sirsir ma hita ibobai Tonduy, songon nini bani Rom 8 ai, sirsir hita homa marguru hubani hasintongan ai, janah sirsir ibagas hatani sebagai orang-orang yang sudah merdeka. Nah, ai ma na parlobei hamba nami. Jadi, 17 Agustus, minggunta 15 Agustus, dengan topik mingguanta ai ma Naibata na memerdekahon, kita makin percaya bahwa memang kemerdekaanta on pe bukan pemberian dari Jepang atau Belanda atau siapa pun, tapi hanya karena anugerah Tuhan. Nah, ai ma na mangihut. Domu bani sungkun-sungkun ni wakil ketua ta nongkan. Jadi anggo ibuat hita kesimpulan mase Naibata mandido si Musa, anggo ibasa hita mulai bindu 2 das hubani teksta on, sada kata ijai tentang Allah sudah mendengarkan jeritan umat-Nya. Nah, 40 tahun sidea ma iodoh-odoh, hampir 400 tahun lah, 400 tahun. Anggo Indonesia 350 tahun, anggo bangsa Israel tanah Mesir 400 tahun. Tapi satu kata, mase idilo si Musa, domma itangihon Naibata doruh-doruh ni bangsa Israel. Nah, saya kira on do ma tugasta homa. Songon si Musa, masa kini hita. Ai doruh-doruh do sonari buei bangsa ni Naibata on. Bahat do na doruh-doruh sonari halani na masa on. Nah, ija do posisinta sebagai Musa masa kini, ija do posisinta sebagai juak-juak masa kini, ija do posisinta sebagai na idilo Naibata. Nah, Musa bani panorang on laho memperjelas posisi kita di mana. Jadi, mari memposisikan diri sebagai si Musa bani panorang on, bahwa kita mau hadir sihol mangkatahon bahwa memang Allah mau menjawab jeritan umat-Nya. Nah, jadi domma singgan ja hita sonari mambere uhur, mambere panorang untuk memberi jawaban. Nah, untuk memberi jawaban songon si Musa hubani bangsa na doruh-doruh on. Ai ma mungkin na paling tang porlu sonari i tongah-tongah ni pandiloonta sebagai majelis, sebagai Musa masa kini. Nah, domma itangihon Naibata doruh-doruh ni bangsani. Naha hita untuk meneruskan misi on, ase doruh-doruh ai lang singgan doruh-doruh tumang, tapi boi berubah menjadi sukacita, halani sirsir hita ipake Tuhan laho manolong sidea, laho mangangkat sidea, laho bahkan manasap iluh ni sidea. Ai ma otik na idahkan nami tentang naha ma pandiloonta sonari. Na paling porlu pandiloonta sonari ai ma laho mangkatahon hubani bangsa na doruh-doruh on sonari bahwa Allah sudah mendengarkan jeritan umat-Nya. Nah, ketika Allah sudah mendengarkan jeritan umat-Nya, bagaimana kita, PHMJ, Majelis Jemaat, Sintua, Syamas, apakah kita juga mendengarkan jeritan umat kita? Nah, mudah-mudahan sudah didengar. Janah boi do taridah ai humbani upaya-upaya na baik kita, bagaimana kita juga, jemaat kita, mendengarkan jeritan umat-Nya. Merdeka! Merdeka. Terima kasih ma. Merdeka. Merdeka. Jadi terima kasih ma hubanta ganupan, sonai homa hubani Bapak Pendeta, nang penginjil, Pendeta Bede, sonai Pendeta Krisman, na dob mambere pencerahan hubanta tene, ibani na dua perikop on, ya, mai dilo Tuhan kita melayani, jala nunga merdeka, jalankan tugas dengan penuh tanggung jawab. Ya, terima kasih. Jadi, alani domma salosei parsermonanta, holi manutup parsermonan hun Cipayung, sebelum das holi hubani tugas-tugas hubani haganupan jemaat, adong tugas-tugas humbani pengurus resort, ase ondos hubani sekretaris nami. Adong sekretaris niam. Dear, terima kasih hubanta ganupan na domma mandihuti parsermonanta na parlobei terkait hubani mahasiswa STFT tene Ramot na domma kerja praktek hampir 3 bulan. Bani panorang on lape boi ia parmisi, alani hurang sehat nini, jadi mungkin sihol padason ni hata tarima kasih bani sermon hadomuan bani bulan na roh tene. Na parlobei dob ai na paduahon, terkait hubani rencana olop-olop resort, holi mungkin wakil ketua ma langsung padason tene. Mungkin ai ma na boi padas hanami, ondos ma hubani wakil ketua. Ya, terima kasih. Jadi, adong tiga tugas-tugas hasil na dob rapat koordinasi PHMJ pakon pengurus resort tene untuk program ni resort tahun 2021 on. Na parlobei untuk verifikasi keuangan pakon mengevaluasi kegiatan, iadongkon do verifikasi untuk opat jemaat mulai tanggal 22 Agustus, parlobei hu Lubang Buaya, baru tanggal 28 Agustus, tanggal 28 Agustus jam 10 hu Cililitan, baru tanggal 28 Agustus jam 3 sore ni ai Cibubur. Tanggal 29 Agustus salosei kebaktian i GKPS Cipayung. Jadi usaha kita salosei bani bulan Agustus on haganupan verifikasi ibani jemaatta. Jadi hubani nasiam PHMJ na opat jemaat, ase sebelum bani panorang ai, ase verifikasi ma nasiam i jemaat masing-masing tene. Ya, na paduahon, sesuai hubani programta, program resort untuk 2021, alani lang ibotoh hita sampai das bani panorang on sonon kondisi ni pandemi on, tanggal 19 September ibaen hita do olop-olop resort. Nah, tapi alani kondisi na masa on, lang boi hita mangadongkon olop-olop resort ibani sada ianan haganupan tumpu tene. Jadi tetap do baenonta holi olop-olop resort sa-GKPS Resort Cililitan, tapi melalui Zoom meeting holi. Jadi melalui live streaming holi untuk hari akan datang, petugas hanai pe kepastian ni. Jadi na manjabui sebagai panitia, GKPS Cililitan, domma ondos hubani PHMJ ni, ase berkoordinasi holi, anggo boi minggu-minggu depan holi ma tarboto naha bentuk ni kebaktianta itu ane, ase adong holi ibagi hubani haganupan setiap jemaat adong do holi na martugas tene, martugas atau marhite doding atau marhite vokal grup, holi ibagi pe holi tugas masing-masing. Jadi tanggal 19 September, bahenonta do olob-olob resort melalui via Zoom meeting, ase riap hita maribadah. Age pe lang boi hita pajumpa secara fisik, tapi boi marsidahan melalui gambar media sosial tene. Ya, jadi ai ma na boi ipadaskon nami songon tuga-tuga untuk horjanta, baru na adong na paling porlu. Domma tertunda hita hampir sataun lobih untuk pangapohon hubani keluarga majelista na adong i resort Cililitan on, mungkin sonari baru adong onom halak gakni, onom keluarga, anggo lang pitu da. Jadi hubanta haganupan, adong do piga-piga humbani jemaatta agak na mengeluh halani tanggung jawabta sebagai majelis untuk pati-patianta lang istor hita, jadi terganggu. Jadi anggo boi pangindoan nami, ase anggo adong sonari, ilunasi hita ma melalui bendahara jemaat, ase holi, ase bendahara jemaat ma holi menyetor hubani bendahara resort tene. Ase boi bani waktu na pandokon holi boi isalesaihon hita na dob tertunda ai. Jadi ase haganupan kerjasamanta, haganupan majelis, ase boi menyelesaikan untuk pati-patian ai, kurang lebih ai lima halak na taon lape na laho boi isalesaihon hita. Baru na mangihut nangkanai hita na hadir sermonta mencapai 132 halak, paling bahat nangkan, adong piga-piga halak na permisi alani sinyal. Jadi andohar ma untuk sermon gabunganta hari akan datang ataupun sermon lokalta, makin bahat hita da boi berpartisipasi sebagai majelis mandihuti sermon tene. Alani salah satu dari tanggung jawab hita sebagai majelis, sebagai juak-juak ni Tuhan. Ya, jadi ai ma na boi padaskon nami, piga tuga-tuga untuk sihorjahonta ibagas resort on, ase andohar boi mardalan haganupan ai ibagas na dear atas kerjasamanta haganupan. Jadi bere nami panorang hubani tuga-tuga hubani jemaat GKPS Cililitan, baru na paduahon holi hu Lubang Buaya, mangihut hu Cipayung, baru terakhir holi hu Cibubur. Ase ondos ma hu jemaat GKPS Cililitan. Ya, terima kasih bani Wakil Ketua. Tuga-tuga hun GKPS Cililitan, na martugas bani ari Minggu, agenda ai ma Sintua Samukdin Haloho, doding Sintua Donro Purba, warta jemaat, Samas Hakimanda Purba. Karena untuk partonggoan, sektor 1, sektor 1, 2, 3 hari Kamis, na marambilan hujai Pendeta Hamonangan Sinaga, untuk sektor 4, 5, 6 bege, sama Pendeta Hamonangan Sinaga. Na berikut ni hubani hita majelis GKPS Cililitan, songon na dob ibaen hita bani Google Form untuk mengisi Pokja, janah domma masuk pilihan. Jadi mungkin segera akan iundang hanami holi melalui Zoom untuk publikasi nama-nama setiap Pokja tene. Jadi mungkin sebenarnya panorang buda on lang mengizinkan halani waktu tene. Jadi bikin apa kenai tugas-tugas kue nasiam, atigan hita boi mengikuti Zoom untuk pasal Pokja tene. Jadi ai ma mungkin tugas-tugas bani GKPS Cililitan. Terima kasih ma. Ya, lanjut ma. Lubang Buaya. Ya, salom banta haganupan. Salom. Tuga-tuga hun kuria GKPS Lubang Buaya. Na parlobei, untuk partonggoan Jumat tanggal 13 Agustus via Zoom. Na martugas ambilan Pendeta Juniaman Saragi, agenda Sintua Rikki Simarmata, doding Sintua Joni Ober Purba, tonggo sapaat Sintua John FR Sijabat, tonggo suhut Sintua Ramtiana Sinaga. Janah ari Sabtu tanggal 14 jam 2 iadongkon do verifikasi keuangan hubani seksi-seksi i gareja tatap muka. Mangihut kebaktian untuk Minggu, tata ibadah hun resort, bahasa Indonesia. Ambilan Pendeta Krisman Purba, Agenda Sintua Rikki Simarmata, Doding Sintua Jamer Sipayung, Tua Sapat Sintua Keberson Damanik, Tingting Samas Erik Sumbayak. Ai ma tugah-tugah hun Kuria GKPS Lubang Buaya, terima kasih ma. Ya, lanjut, Sipayung. Ya, salom banta ganupan. Salom. Ya, tugah-tugah humbani Kuria GKPS Sipayung, na parlobei ai ma partonggoan ari Jumat on. Partonggoan ari Jumat on, ai ma partonggoan gabungan, tanggal 11 Agustus 2021, panorangni jam 7 borngin, melalui Zoom meeting GKPS Sipayung. Na melayani, parambilan Sintua Henry Parulian Saragi, paragenda Sintua Jansius Cahputra Sinaga, doding Sintua Rampe Elmi Rosnalia Purba, parmahan na madear Sintua Gintar Ginting, tonggo pangapition Sintua Rauli Konversio Naldi Sumbayak, tonggo humbani suhut ai ma Sintua Tiar Melinda Siregar. Jadi model A bahasa Simalungun tene. Na paduahon, na mangidangi bani kebaktian Minggu, 15 Agustus 2021, ai ma model khusus bahasa Indonesia, na melayani ai ma majelis sektor tolu pakon opat. Parambilan, Pendeta Juniaman Tawar Saragi, paragenda Sintua Jamahotdin Saragi, sibondoding Sintua Josman Erdison Purba, tingting pakon tonggo Sintua Martin Gesang. Holi tata ibadah iserhan nami untuk persiapan bani kebaktian Minggu, songon na somal, hari Sabtu jam 7 malam kita melalui Zoom tene untuk persiapan hujai. Baru na patoluhon, untuk verifikasi i jemaat-ta, ai ma humbani seksi kategorial, BDS, PP, pakon pengurus sektor, ase ilaksanahon hita, ai ma bani ari Minggu tanggal 22, panorangni ibaen hanami alani kemungkinan ni tanggal 22 ai, lape boi hita beribadah kemungkinan ni, jadi ijadwalhon hanami ai ma jam 12, jadi dob konsi salosei hita kebaktian hun rumah, ilaksanaon hita ma verifikasi i gereja jam 12 siang. Ase bani jadwal domma itetapkon resort, ai ma tanggal 29, na laho verifikasi Cipayung, domma salosei saminggu sebelum tene bani tingkat jemaat. Ase ulang holi tertunda bani verifikasi na domma ijadwalhon resort. Ai ma untuk na melayani. Na manutup holi untuk parsermonanta, ai ma siparagenda kebaktian ari Minggu on, ai ma Sintua Jamahotdin Saragi. Sintua Jamahotdin, siap ya? Siap, siap. Oke, jadi, terima kasih. Nama ketua humbani hanami Cipayung, ase on ya. Siap, terima kasih. Terima kasih, hun Cipayung. Lanjut hu Cibubur. Ya, horas banta ganupan. Tugah-tugah na pertama, humbani GKPS Cibubur, na perlu ai ma PA Bapa, niadongkon bani Kamis tanggal 12 Agustus, parmasukni jam 7 malam. Ai ma topik temani Lukas 8 ayat 4 das bani 15. Na martugas marambilan ai ma Pendeta Premen Purba, MC ni Bapa Ronald Purba. Dob konsi ai, bani ari Jumat tanggal 13 Agustus, parmasukni jam 7, iadongkon do partonggoan gabungan. Na martugas ai ma penginjil Lartina Saragi, na marambilan, na maragenda Samas Kadedi Purba, doding Sintua Doharman Sitopu, tua sapat Inang Berta Saragi, na manjabui Bapa Kosmedi Saragi. Lanjutkon bani, dob konsi selesai holi partonggoan gabungan ai, sekitar jam 8, ilanjutkon hubani webinar. Ai ma na materi ni pasal isoman pakon vaksinasi. Narasumber ai ma Sintua Dr. Erida Manalu, pakon moderator Sintua Sariaman Purba. Dob konsi ai, na martugas bani hari Minggu tanggal 15 Agustus 2021, parmasuk ni jam 9 bai Zoom pakon ni YouTube. Na marambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, na maragenda Sintua Alpen Dharma Saragih, doding Samas Barus Keneli Purba, tingting Samas Kadedi Purba. Dob konsi ai na sebagai PSC ibadah ai ma Sintua Bambang Saragih. Kameramen ronsi streaming holi na martugas multimedia Sintua Jan Peter Saragih pakon ni tim. Dob konsi ai na terakhir, ibaen hanami do bani tanggal 22 Agustus 2021, parmasuk ni jam 13 WIB, ai ma rapat majelis. Jadi halani ai bani hita majelis na dong i hadir bani panorang on, ase ulang lupa hita bani rapat majelis bani tanggal 22 Agustus, parmasuk ni jam 1 siang. Ai ma tuga-tuga humbani GKPS Cibubur. Terima kasih ma banta, atau dong bani porhanger. Domma, lanjut ma. Ya. Terima kasih ma, ondos ma bani wakil ketua. Ya, terima kasih ma. Oi, wakil ketua. Ya. Jadi kalau ini kenai singgung mengenai pesta olop-olop, jadi sesuai parsahapatta, tata ibadah ni hun resort do. Jadi anggo boi, boi ma dapot hanami tata ibadah ai, ase boi irancak nami teknis ni tene. Ya, dear, holi sap tene pakon pendetata, ase ya, nah, holi bentuk ni. Ya. Ya. Ya, terima kasih ma banta ganupan. Hubani hita majelis na dob mandihuti parsermonta ibagas borngin on tene, sonai homa hubani Bapa Pandita inang penginjil na dob mangajari hita, sai andohar ma i tambai Tuhan nasiam kesehatan, gogoh pakon hikmat ibani pelayananta i resort on tene. Ase marhite pelayanan nasiam makin dear masa daotta i jemaatta resort Cililitan. Sonai homa selamat melayani ma hubani nasiam haganupan hita majelis saresort Cililitan, ibani partonggoan, ibani PA, sonai homa ibani kebaktian Minggu. Ase marhite pelayananta, andohar gok malas ni uhur hita melayani, pakon hasangapon ma hubani Tuhan Naibata Bapa. Terima kasih ma, ase ondos ma hubani Sintua Jamaat Ben Saragih manutup parsermonanta. Ya, terima kasih tene, halani domma marhaujungan parsermonanta, halani hanami do manutup, ase ipangindohon hanami atap dong pokok-pokok doa ase boan hita. Anggo lang adong secara umum bekam. Haganupan jemaat saresort Cililitan semakin sehat menghadapi COVID on, makin kuat. Ya, nah, ya, ya. Pelayananta haganupan mardalan ibagas na dear secara umum ni. Ya. Santabi marsukut ni anggo dodingta secara Zoom do. Boi, boi, sekretaris boleh baen dodingta nomor 245, nggak salah. Rekam ya. Sekretaris da doding holi tonggo panutup. Kata. Ya, ya, terima kasih tene. Ya. Ya. Boi. Usul doding nami kan, tapi kebetulan nomor ai lape direkam lawe sumbayak. Nomor piga gottina, Bib? 399, ulang 350. Na iusulhon ni Bapak Wakil Ketua nomor berapa tadi, Pak? Lang. Nongkan ai dong marsahap hutangar Bapak Wakil Ketua Resort. Ya, nang. Nomor piga au lang hutangar takas nongkan ai ase ibuakkon. Oh, anggo na tercatat kan 215, anggo lang usul nongkan ai, anggo dang 399, 350 nih. Iya. Ya, ase itu kita menduduki kita kembali nomor 350 tadi, bait 1 pakon bait 2. Di nami lewat. Pasada hita uhurta ase martonggo hita. Martarima kasih do hanami hu Bamu Tuhan, halani domma dear mardalan parsermonan nami Tuhan, na dob itangar hanami sebagian hatamu in, in ma na gabe bohal nami Tuhan bani goluh nami siganup ari. Janah sonai do homa ni Tuhan bani hanami majelismu ai ma Resort Cililitan, na lape boi dope mengikuti parsermonan on melalui Zoom. Pos do uhur nami Tuhan ase Ham ma mangojur sidea ase bani waktu-waktu na laho roh Tuhan, sidea boi mengikuti parsermonan on melalui Zoom. Tarpuji ma goranmu Tuhan. Itonggohon hanami do homa Tuhan, ai ma bani hanami majelis na melayani bani partonggoan atap pe bani ari Minggu tanggal 15 Agustus 2021, ase ramoti Ham hanami Tuhan, bere Ham hubani nami hasehaton, ase boi hanami marhorja melayani bani partonggoan pakon parmingguan holi Tuhan. Sonai do ma Tuhan, iboan hanami bani tonggoan nami, ai ma rencana ni resort nami Tuhan, Resort Cililitan, ase ganupan holi rencana ai Tuhan, ase Ham manabastu, ase boi mardalan ibagas na dear julur torsa Tuhan. Tuhan Jesus, iboan hanami do ma ni warga jemaat nami sa-Resort Cililitan, na atap adong dope na terpapar COVID-19, pos do uhur nami Tuhan, ase Ham ma manramoti, Ham ma mambere kesehatan bani sidea, sonai pakon mambere semangat ase ganupan obat atap pe alat sonai pakon perawat na manangani sidea ase ganupan ai ibagas bastu pakon pangurupion-Mu Tuhan. Tuhan, tarima kasih ma sombah nami Bamu bani Bapak Pendeta nami, Pandita Juniaman, na dob mambere hubannami hatorangan na humbamu Tuhan. Ase bere Ham ma tongtong bani pandita nami, sonai pakon bani inang PW nami kesehatan, ase boi sidea tongtong mambere na padaskon hatamu in hubannami gabe hata hagoluhan. Tuhan, buei dope rencana nami Tuhan, tapi pos do uhur nami, ase ganupan rencanamu in Ham ma na campur tangan, Ham ma na manramoti Tuhan. Bani borngin on Tuhan, borngin parsaranan, pos do uhur nami homani Tuhan, ase Ham ma na manramoti hanami bani borngin on, ase bani ari patar Tuhan, boi hanami margogoh mangkorjahon horja nami siganup ari. Banggal do dosa nami Tuhan, na isangaja pakon na lang isangaja nami. Mangelek hanami Bamu Tuhan, janah marsombah ase salpuhon Ham ma in, ase ulang in na gabe pangambati pasu-pasu na laho berehon-Mu bennami. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, ipondoskon hanami ma tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Tuhan nami. Amen. Ase riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangau, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah-dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan.